דער מענטש איז געווען אין פארטי פייוו מיליאן דאלער חובות. אברומי ברייער. דעי לאוו די פורפל. דאנט ברינג מי נאו בלו. דא שטייט ריזיג אין די סטודיאו episode 9 איז חילי נישט דא געווען. און די גבאי פון שומר שבת. די באנק האט זיי געגעבן אויף די ביזנעס דיעל און אויף די בילדינג. חו דרייוו מי אר זיס. און that's what put VIP to go on the map. איך בין דא צוריק. האלא. און נישט סתם צוריק, נאר היינט האבן אונז א special episode פאר episode ten. די צענטע episode. אונז האבן געריטשט, יא. און because אונז האבן געריטשט episode ten, האבן אונז געברענגט א special מענטש פאר א special episode. אברומי ברייער הייסט ער, ער וואוינט אין סקווער, פאר די וואס ווייסן נישט, א סקווערע חסיד. אין סקווער? כ'האב באקריגן אן endorsement יעצט, סקווערע חסיד. אהא. א סקווערע חסיד, פאר די וואס ווייסן נישט זאל וויסן. It's official now by the way. Now it's official. By the way I'm wearing a white shirt special for this episode. יא, די צענטע. יא, ווער געווייסט, לאמיר נישט ווארפן ארויס פון סקווער. אונז האבן געריטשט א מילשטיין, א milestone. שכוח. און יא, so אברומי ברייער איז א מענטש וואס איז געווען אין two thousand and eight. Nice, I was also. יא, דו ביסט אויך געווען אין two thousand eight? ניין, אבער די פראבלעם, די זאך איז אז ער איז געווען א מענטש אין two thousand eight, און דו ביסט אין two thousand eight נישט געווען קיין מענטש. So what was I? עמער שוין געוואר ווערן. So אין two thousand eight. א גוי. You'll interview me one of the ביסט געווען א גוי. ביסט געווען א גוי. ביסט נאך געווען א גוי אין two thousand eight? יא. יא. Just a couple of days ago turned, יא okay. So. By the way, איין סעקונד פאר מ'גייט ווייטער. די איז געבארגט פון טורקס די קאפל? No what? What's with די קאפל now? וועלכע episode איז יענץ געווען? אה okay, נאכנישט It's fine, also there's no grape juice, יא. אה okay. Okay, going back. So אברומי ברייער איז געווען אין two thousand eight אין forty five מיליאן דאלער חובות. יא, וואס, ווייסט וואס א הונדערט, ווייסט הונדערט טויזנט דאלער אין חובות איז? ווייסט א מענטש ער קען זיך נישט באגיין, ער איז אנגעצויגן, דאס האט אנגעזעצט הונדערט טויזנט דאלער, דער מענטש איז געווען אין forty five מיליאן דאלער חובות אין two thousand eight. העי העי, what were you thinking? What were you thinking? נעם א טרינק. That's the concept, I wasn't thinking. און היינט, היינט ברוך השם האט ער זיך ארויסגעדרייט, באצאלט יעדע פעני, און ער איז זייער א successful ביזנעסמאן, און ער האט זייער אסאך זאכן וואס ער טוט, איינע פון די זאכן איז John to go, VIP to go, Guardian booth, וואס גייט פאר? No, I like how he says, ער האט זיך ארויסגעדרייט. It's just like, he's like, you know what, forget about that. ניין, נישט דאס, ער איז געווען אויפן טרעפיק אויפן FDR, ער האט זיך ארויסגעדרייט און פערטיג. Forty five מיליאן דאלער. וואס האסטו געטראכט? הייליגע מאקאראני. And now he's fine, look at him. So, so ער האט א קאמפאני וואס הייסט John to go. VIP to go, Guardian booth, וואס זענען דריי אנדערע זאכן, איינס איז פאר toilets וואס גייט אויף construction sites, איינס איז trailers, VIP to go trailers, יא? און נאכדעם. און נאכדעם האסטו Guardian booth. ס'איז luxury? Luxury זאכן? ס'איז מער. Laundry also? Not laundry. Luxury. Luxury. Luxury, it's luxury stuff? Luxury stuff, so most of our trailers and most of the people that walk into it זאגן אז אונז האבן נישט אזעלכע שיינע בית הכסא'ס ביי אונז אינדערהיים, so you get TVs or fireplaces, marble and so on. So זיי הייערן אים ווייל זיי ווילן האבן א שיינע toilet. ס'איז claim to fame. ס'פאנגט זיך אן מיט די שיינע מענטש, שיינע toilets, שיינע customers. Which person sits in his house and is like, you know what, I'm in debt now, you know what I'm gonna do? מאכן שיינע toilets. But יא, לאמיר געהעריג ענדיגן די introduction ווייל איך וויל איך וויל אים האבן רעדן איבער די זאכן. It's already amazing, let's hear more. יא, so און חוץ פון דעם מאכט אברומי יעדע וואך שבתים, ער ברענגט וויפיל חברה ביי דיין טיש יעדע וואך? So פרייטאג פאנגט זיך אן ווען מ'ווייסט נישט גארנישט, און אז מ'קומט אהיים פון בית מדרש איז דא צוויי, פיר, זעקס, אכט, צען, so א נארמאלע סעודה וועט זיין צווישן אכט צו צוועלף, זעכצן מענטשן אויף די סעודה, יא. און. דאס האבן מיינע קינדער. Wow. און. Very very nice. Thank you. Impressive. Officially invited. ווי? סקווער? הייליג שטעטל סקווער. איך האב נישט געוואוסט אז ס'דא 12 מענטשן וואס האבן נישט קיין הויז אין סקווער. גוט גוט. ס'איז א גרויסע שטאט דאן. ניין, as די שבת goes along איז דא מענטשן וואס האבן נישט ווי צו גיין. So יא, אברומי איז, אברומי איז א מענטש וואס האט זייער אסאך זאכן אויף זיין טאג טעגליכע אדזשענדע, און אונז וויל מיר הערן מער פון דיך, we wanna know about you, און רעד צו אונז, דבר. So צו ענטפערן די לעצטע question, ווילסט הערן אסאך פון מיר, so כ'האף אז עטס האטס דא א צוויי דריי וואכן צו זיצן. יא, אונז יאגן זיך נישט. דאס איז זיין די ערשטע episode. אונז יאגן מיר זיך נישט. אבער since מ'האלט ביי episode ten, וועט ממש רעדן פאר צוויי דריי מינוט. so, איך האב חתונה געהאט אין 2000, ס'הייסט אין... תש"ן אידיש. תשס"א איז שוין געווען, אבער ס'איז נאך געווען 2000 אין חשוון. און דעמאלס, און ס'איז זייער שנעל דורכצוגיין, איך האב חתונה געהאט basically אין גוי'איש גערעדט ווייל ס'מאכט עס גרינגער אין terms ווען ס'קומט צו די crash, איז basically געווען 2000, מיין עלטסטער געבוירן אין 2001, September 2001, און at that יענע צייט וואס איך האב געהאט געטון פאר פרנסה, איך האב געהאט געלערנט מיט בחורים, נאכט סדר, אביסל געווען אין כולל, פריוואט מיט מענ, אזעלכע סארט זאכן, און די idea פארוואס איך האב עס געטון, איך בין געקומען שוין פון ביזנעס פארדעם, איך האב שוין געהאט פארקויפט א קאמפאני פאר 25,000 דאלער ווען איך בין געווען 16 יאר אלט, אבער די reason וואס איך האב עס געהאט געטון דעמאלטס איז געווען, ווייל איך האב געוואלט פארברענגען מיין שנה ראשונה אינדערהיים. און איינע פון די שטערקסטע foundations וואס איך פיל האט מיר געקענט לאזן גיין ווייטער און טון אביסל untraditional זאכן וואס מען זעט נישט ביי אונז ווי מענטשן פליען all over די וועלט פאר טון ביזנעס און פרנסה. יעצט אין 2003, 2004 האב איך אנגעפאנגען צו קויפן real estate, mostly אין הארטפארד קאנעטיקוט, און די reason פארוואס הארטפארד קאנעטיקוט ווייל ס'איז דעמאלטס געווען גרויס competition אין ברוקלין, וואס איז היינט דא וואס נאר רייכע מענטשן קענען afford ן ברוקלין זאכן זענען אזוי טייער, איז דעמאלטס געווען סתם די רעגולער מענטשן האבן געקויפט, און ס'איז געווען גרויס competition צווישן די אינגעלייט ווער ס'וויל קויפן דאס יענץ, מ'האט ארויפגעצויגן די פרייז, איך האב געוואלט גיין אויף א פלאץ ווי איך האב נישט קיין היימישע מענטש וואס גייט זיך ארומשלאגן מיט מיר ביי דעם, און איך האב געקויפט אין הארטפארד קאנעטיקוט, מיין ערשטע בילדינג איז געווען 24 units, איך האב עס גע closed אויף א דינסטאג, איך האב עס קיינמאל נישט פארגעסן, פרייטאג פאר איך בין אהיים געפארן, ס'איז צוויי שעה פון סקווער, פרייטאג פאר איך אהיים געפארן, איך זיץ אין די, איך שטיי אין די hallway, און אין צימער, בום! און די עולם שרייט מאכט קולות, א 16 יעריגע יונגל וואס וואוינט אין די בילדינג איז געשאסן געווארן אין front פון די טיר פון די בילדינג, so איך האב שוין גלייך געכאפט וואס פאר א neighborhood I'm dealing with. און שוין, so דאס איז געווען דאס. למעשה די crash איז טאקע געקומען איז געווען אין 2007 ווען זאכן האבן אנגעפאנגען צו גיין אראפ. so איך דארף דיר אביסל לייגן די סדר אין פלאץ. איך האב שוין גע owned דזשאן טו גאו, איך האב געעפנט דזשאן טו גאו אין 2004. so איך בין נישט געזעצן אינדערהיים און איך האב געטראכט okay איך האב 45 מיליאן דאלער חובות וויאזוי מאך איך fancy trailers. so די קאנצעפט איז געווען אביסל אנדערש. און די reason being איז געווען איז ווייל איך האב געוואלט diversify ען פון זאכן וואס איך האב געהאט. so למשל איך האב געהאט real estate, איך האב געהאט וואס הייסט היינט fix and flips, דעמאלטס האט עס געהייסן you know simple foreclosure properties איבערצובויען. און און at that point different states, איך פלעג פליען כמעט יעדן טאג צו טעקסעס און מישיגען אזוי ווייטער, איז אין 2007 איז צו correct ן וואס דו האסט צו זאגן איז בערך 45 מיליאן דאלער איז געווען פאר די באנק, luckily פאר די וואס ווייסן וואס ס'מיינט איז געווען non recourse loans, loans וואס דו personally ביסט נישט חייב, די באנק האט זיי געגעבן אויף די ביזנעס deal און אויף די בילדינג, so איך בין נישט געווען מחויב, אבער איך האב אויך געהאט בערך 4.5 מיליאן דאלער פון פריוואטע מענטשן און investors, obviously איך בין נישט געקומען פון קיין געלט און איך בין נישט קיין מאשין וואס מאכט געלט, אין מיין basement האב איך נישט געהאט קיין printer, so איך האב געדארפט האבן investors, און you heard, איז געהערט אנדערש, אמת? so איך האב געדארפט האבן investors וואס זאלן קענען invest ן מיר צו בארגן געלט און פארוואס האסטו נישט invested אין א printer? By the way. איך וועל דיר זאגן פארוואס, because it was a long term investment, און א printer actually doesn't get you that long, וואס זאגסטו? By the way, I was in Shomer Shabbos when I was very little, and I saw upstairs. You were in Shomer Shabbos when you were little? I was in Shomer Shabbos. Oh, okay. I was davening over there with my father. נא, די אנדערע האט אסאך מער געמאכט sense. And I was upstairs in the גבאי פון Shomer Shabbos, you know the person with the... Hillel? The, no, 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 the, the, the tall man with the, with the bandana, he's like a brown suit יא, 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 די אנדערע. I see him with a machine, and I don't see money in the machine, and I see he presses a, a button. און ס'פאפט ארויס. ס'פליעט געלט! I thought he prints money in Shomer Shabbos, that's how they get their money! צוריקגעגאנגען אין חדר. It took me a long time! It's amazing. So someone's like, no. דאס איז וואס איך וויל טון. I said, why don't you buy such a machine? It's a simple investment. You buy it, you get money. היינט איז דא א נייע זאך. היינט print ן זיי cookies. גייסט אריין אין די basement. טאקע? יא. so למעשה, so די געלט וואס איך האב געווען, at least וואס איך האב געפילט אז איך בין מחויב צוריקצוצאלן, איז נישט געווען די 45 מיליאן דאלער פאר די באנק, זיי האבן זייער קלוג געוואוסט אין וואס זיי invest ן, זענען מיטגעפארן מיט די market, איך האב אויף זיי נישט קיין רחמנות, אבער ס'איז געווען די בערך 4.5 מיליאן דאלער פאר פריוואטע מענטשן. שוואגערס, פעטערס, זיידעס, ברידערס, neighbors, you name it, whatever you want, I mean, 65 partners און all over the place און אזוי ווייטער. so דאס איז די חלק וואס איך האב געפילט אן obligation צוריקצוצאלן, און אזוי בין איך געגאנגען ווייטער דאס צו קענען צאלן. אבער, מה עשה הקדוש ברוך הוא, אז דאס איך האב געהאט דזשאן טו גאו פון פארדעם, האט עס מיר געהאלפן אז איך בין נישט געזעצן אינדערהיים און געוויינט אויף מיינע צרות, איך בין נישט געווען אינדערהיים און איך האב געווארט פאר די ישועה, איך מיין איך האב געווארט די ישועה זאל קומען, איך בין נישט געזעצן אינדערהיים צוזאמגעלייגטע הענט, אז די מענטשן וואס זיי האבן געפילט איך בין זיי שולדיג די געלט פילן אז איך טו גארנישט, איך בין ארויסגעגאנגען צו מיין דזשאן טו גאו קאמפאני, at that point האט עס געהאט צוויי trucks, איך האב גע fire ט איינע פון די צוויי גוים, דאס איז געווען מער די manager part, און ער האט געמאכט דארטן טויזנט צוועלף הונדערט דאלער א וואך at the time, און איך האב איבערגענומען זיין route, so איך האב געהאט שווארצע הויזן, שווארצע הענט, שווארצע העמעדער, wanna shake my hand, און מ'האט געפאמפט בית הכסא'ס, מ'האט געטון וואס מ'האט געדארפט טון. הייבסט אן פארשטיין פארוואס ער האט געמאכט luxury showers? איך האב געפילט ווען ס'איז גרינגער. און יא, כ'האב יענץ געטון, כ'האב יענץ געטון פאר א לאנגע צייט, און ס'האט אראפגענומען מיין קאפ אביסל פון די פראבלעם וואס איז געווען, די קאורטס מיט די פארקלאוזשערס, מיט די דיעלן, מיט די סערוויסינג, וואס די שעריף איז געקומען סערוון דאס מיט יענץ, אין די מין טיים מיין הויז איז געגאנגען אין פארקלאוזשער, מיין די באנק האט צוגענומען מיין קאר און א אנדערע קאר און אזוי ווייטער, און בעיסיקלי אזוי האב איך מיר ווייטער געארבעט ווייטער געארבעט ווייטער געארבעט, און דורכאויס די צייט ווען די מארקעט האט אנגעפאנגען צו ריקאווערן אין טו טאוזענד און ניין, טו טאוזענד און טען און עלעווען אין די געגנט, איז מיינע חברים מיר געזאגט אברומי קום צוריק אריין ריעל עסטעיט עס פליפן עס מאכן ס'וועט זיין א מחיה ביסט דאך א געלונגענע א טיכטיגע עס רעדן עס אלע גוטע זאכן, איך האב געהאט איין חבר מיט וועם איך האב זיך אסאך דורכגעשמועסט, עלטער ווי מיר, ער איז געווען אין מיין ברודער'ס קלאס, ער איז געווען אין ביזנעס, האט אויך געהאט א שווערע זמן דעמאלטס, האט זיך געפילט ווי איך קען רעדן צום זעלבן לעוועל, און ער האט מיר דעמאלטס געזאגט ער ווייסט נישט וואס די גמרא זאגט, א מענטש שטייט אויף צופרי און ער ארבעט ביטער שווער, דו זעסט אפשר נישט די פירות יעצט, באט זיי קאנסיסטענט, האב א גאול, פאוקעס אויף די גאול, יו גאנא געט דעיר. און איך קען אים נישט גענוג באדאנקן פאר נישט ארויסדזשאמפן פון די ביזנעס אין טווענטי עלעווען און זאגן יו נאו וואט איך גיי טון ריעל עסטעיט און לאזן די ביזנעס לויפן, און א צווייטער זאל עס מענעדזשן ביקאוז ווי פראבעלי וואלדנט האוו בין ווי אונז זעמער היינט. Wow. דעטס פאר סערטען. יעצט פארוואס האסטו געעפנט א טוילעט קאמפאני אויב דו האסט געטון ריעל עסטעיט און ביסט געווען סוקסעספול אין דעם? סאו ס'איז זייער א גוטע קוועשאן, די קוויק ענסער וויאזוי ס'איז געשען איז דו האסט געפרעגט איינער זיצט אינדערהיים און דערציילט ער גייט עפענען א פארטעבל טוילעט קאמפאני, ער געדארפט די וועי האו איי לוק עט איט איז. דו ביסט אויך געזעצן אינדערהיים טראכטן וועגן דעם נאר דו האסט עס נישט געטון. ניין! ער האט געזען אז ער האט געפלאשט פארטי פייוו מיליאן דאלערס. האט ער געוואלט צוריק נעמען די טוילעט, ער געוואלט צוריק נעמען די טוילעט, עקזעקטלי. באט די פוינט איז, ס'איז געווען, סאו די אמת'ע, די שארט ענסער איז ווערי סימפל, און איך וויל דיר זאגן די טעות ביקאוז אויב דו האסט, און דו זאלסט האבן די פאלאווינג וואס דו האסט צו קענען דאס צוהערן, ס'איז א מורא'דיגע גוטע כלל אין ביזנעס פאר דער וואס איז אינטערעסירט, און איך האב עס, איך האב עס געלערנט אויף מיליאנס אוו דאלערס אויפן פיקל וויטש לייק איי סעד. סאו, איך האב געעפנט די ביזנעס פאר זייער סימפל געווען איז אז בעסיקלי ווען אונז זענען געווען אין ריעל עסטעיט אנפאנג די יארן, אונז האבן שווער געארבעט, אפאר פון מיינע חברים צוזאמען, אונז זענען געווען גוטע האסלערס, סאו א גאנצע וואך בין איך געווען אין הארטפארד קאנעטיקוט, וואטערבערי קאנעטיקוט, מערידען קאנעטיקוט, ניו בריטען קאנעטיקוט, סאו איך בין געווען אויפן ראוד און ארויסגעפארן צופרי, פון סקווער געפארן קיין נייטרא, געדאווענט אין נייטרא, פון דארטן ווייטער געפארן צו די אלע פלעצער. און איך האב נישט געהאט קיין סעקרעטערי איינער זאל קעיר נעמען פון די פון די געלט, קוויק בוקס און סאו אן. סאו וואס איז געשען איז אז מוצאי שבת נאך אויסשלאפן א פיינע פרייטאג שבת נאכמיטאג, איז זעמיר אונז געווען אויף, אונז האבן געהאט אזעלכע אפיסעס, קיוביקלס, אפאר יונגעלייט, יעדער איינער אין א דיפרענט ביזנעס, נישט געווען קיין פארטנערס, און יעדער איינער געהאט די מנהג מוצאי שבת מ'האט אריינגעארדערט מלוה מלכה, און מ'האט אביסל געשמועסט און מ'איז געזעצן מ'האט דורכגעארבעט א גאנצע טאג, א גאנצע נאכט, זונטאג צופרי איז מען געגאנגען שלאפן, און מ'איז געגאנגען דאווענען, מ'איז געגאנגען שלאפן, דאס איז געווען די רוטין פון מאכן די אפיס ווארק איז אזוי געווען. און און זיצענדיג דארטן, די חברה פלעגן מיר אלעמאל מוטשען, אברומי געב מיר א עצה דאס וואטעווער, איך האב זייער גוטע עצות און זאכן, באט נישט אלע עצות וואס קען גיין מכח אל הפועל. עס איז נישט קיין צייט יעצט צו טראכטן קיין זאכן, באט ס'איז דא אזעלכע מיני עצות וואס איך האב געטון אלס בחור, וואס מען קען מאכן מכח אל הפועל, ס'איז מיר געווען אינטערעסאנט, פלעגן אלעמאל מוטשענען, ביזנעס, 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 אריינגיין אין ביזנעס. און איך האב געהאט, אלס בחור פלעג איך זייער ליב האבן, איך האב זייער פלייסיג געלערנט, אבער איך האב זייער ליב געהאט צו מאכן ביזנעס סטאדיס, וואס מאכט געלט אויף וואס, סאו פאר עקזעמפל ווען א מענטש פארקויפט א סעלפאון ביאינג א, אדער א קעמרע פאר עקזעמפל, ביאינג עס איז זייער א קאמפערעטיוו מארקעט, די גרויסע חברה בי ענד עיטש, אדאראמא, איך ווייס נישט ווער נאך, די אלע גרויסע חברה, ריעלי אין עסענס די מארקאפ איז א זייער א לאו מארקאפ. וואס ס'קען געשען איז ווען דו פארקויפסט זייער אסאך פון א סערטען זאך אז די מעניפעקטשער געט דיך צוריק א ריבעיט דעט קאוד בי אן אדישענעל מארקאפ. און ווען דו קויפסט א זאך וואס איז אסאך מער אד אסאך מער אינטערעסטינג ווי לאמיר זאגן א ספעסיפיק ראגעלע פון א ראגעלע אדער רוגעלע. רוגעלע אדער קיפעלע רוגעלע רוגעלע סאו ווען דו קויפסט א ספעסיפיק אין אנער אוו יו רוגעלע פון א ספעסיפיק בעיקערי. דאס איז פאר עפיסאוד טען זאגט ער ספעשל. ארוגעלע, יו נאו וואט ארוגעלע איז? נאו וואטס ארוגעלע פליז שעד סאם לייט. ארוגעלע. ארוגעלע וויט אן עי, יו נאו, ארוגעלע. או נאו, איי דאנט נאו. דערס א דיפרענס. ס'איז א דיפרענס אין איט. סאו ווען דו גייסט קויפן א שטיקל, א שטיקל מזונות פון א בעיקערי וואס איז א ספעסיפיק פלאץ, זיי מאכן עס זייער גוט, איז דאס קענסטו נישט קויפן ביים שכן די אנדערע, ביקאוז ער מאכט עס גוט. סאו ער קען זיין מיט דרייסיג פראצענט טייערער, איף יו וואנט איט יו פעי פאר איט, יו דאנט וואנט יו דאנט פעי פאר איט. א יוניק אייטעם. א יוניק אייטעם. סאו עט די ענד אוו די דעי, ס'מאכט מער סענס אויפן דאלער צו זיין פראפיט. סאו אויף נארמאל לאמיר זאגן איז עיט סענטס אן די דאלער פראפיט, די עיט גראס פער סעי, דאס קען זיין דרייסיג סענט. איז איינע פון די ביזנעסעס דעט איי קעים אקראס מיט אזא מין קאנצעפט און אזא מין איידיע איז געווען פארטעבל טוילעטס און איך האב עס געהאט געשריבן דעמאלטס אין א אין א דאס און איך האב עס געהאט געגעבן פאר איינע פון מיינע עלטערע ברידערס צו ער וויל אינוועסטן אין אזא קאמפאני איך האב נישט געוואלט עפענען די קאמפאני ס'איז בכלל געווען אזא מין קאמפאני יא יא פארטעבל טוילעטס איז געווען פון זייט אדם הראשון איי מין דאס איז נישט קיין יא וואס האסטו געמיינט וואס האט אדם הראשון געטון ווען ער האט געבויט? sure there is for fancy people. ניין באט איך רעד דיינע פארטעבל טוילעטס זעט נישט אויס מסתם ווי אזוי די יענע צייטן האט אויסגעזען. סאו איך גיי דיר זאגן וואס אונז האמיר געטון ניין ניין וואס אונז האמיר געטון איז איך וועל דיר זאגן די די פוינט און נאכדעם זאגן וואס אונז האמיר געטון איז סאו בעסיקלי איז אז סאו איך האב געהאט די קאנצעפט און איך האב זיי ארויסגעלייגט די איידיע זיי האבן געלאכט מיר ביסטו נאריש וויאזוי גיי איך טון שידוכים מיינע קינדער איטס נאט העפענינג פערטיג ס'איז געווען איין אינגערמאן וואס ער איז געווען גרייט צו אינוועסטן צוזאמען אונז האבן אינוועסטעט אכציג טויזנט דאלער איטש און דאס איז געווען מוצאי שבת ביי יענע פרייטאג און אזוי פלעג איך זיין איך האב נישט געהאט ביזנעס פלענער איך בין געדזשאמפט און געגאנגען און געקומען סאו יענע דאנערשטאג איז אנגעקומען די ערשטע פארטעבל טוילעט טראק איך האב נאכנישט געהאט קיין פערמיטס איך האב קאנווינסט די מענטש האט מיר פארקויפט די טראק צו לאזן נוצן זיין פערמיט א גאנצע מעשה און ס'איז נאך געווען א סטיק שיפט, א קלאטש טראק, די איינציגסטע וואס האט געקענט דרייוון צווישן איך און מיין שותף איז געווען איך, איך האב געקענט דרייוון קלאטש, ער האט נישט געקענט דרייוון קיין קלאטש אפילו. געלערנט אין ארץ ישראל. אוודאי. און א שנעלע לערנער. און למעשה. ניין, איך רעד וועגן דו האסט דיך געלערנט די קלאטש. יא יא, און אונז האבן למעשה געעפנט, אונז האבן געעפנט דעמאלטס די קאמפאני. האסט מסביר געווען די joke פאר די viewers. דאס איז די רשע. פארשטאנען? ער איז מער פיינע נייעס. פארשטייסט נישט? ס'איז דא רוגעלעך. רוגעלעך. So וואס איז געשען איז אז. So וואס איז געשען איז עס איז געווען א big mistake ווייל מיין ביזנעס חשבון האט נישט געארבעט totally נישט אזוי פאר years האבן אונז פארלוירן געלט ס'איז נישט געווען קיין חשבון but besides that point האבן אונז דעמאלטס געעפנט די קאמפאני עס איז געווען פאר פסח פאר ראש השנה געווען און דורכאויס די ווינטער איז זייער א שווערע צייט ווייל אלעס איז געווען liquid און liquid ווערט פארפרוירן די trucks איז געווארן פארפרוירן די pumps האבן זיך צובראכן און די PTOs זענען געווען צובראכן whatever so סוף ווינטער האט מיר מיין שותף מיר געזאגט קוק אן דו ווילסט צומאכן די ביזנעס מען האט זיך געמוטשעט זייער שטארק no problem יעדער איינער whatever we'll recover וואס מען קען recover ן און finish but טאמער דו ווילסט האלטן די ביזנעס געב מיר צוריק מיין אכציג טויזנט דאלער און finish און שוין, so למעשה I did that, און מיין ברודער וואס כ'האב געהאט real estate שותפות'ן מיט, איז דעמאלס האט אריינגעקויפט אין די ביזנעס פאר די portion, צו כ'דענק נישט פונקט וויפיל געלט ס'איז געווען, אבער דעמאלס אריינגעקויפט זיין partnership. But איך וויל דיר ארויסברענגען איין זאך וואס איז א מורא'דיגע מוסר השכל פאר מענטשן וואס טוען ביזנעס. יענע יארן איז, איך האב נישט געקוקט אויף די ביזנעס, און איך האב געהאט צוויי דריי companies at the time וואס האט זיך פארמאכט, איך האב געהאט א towing company, איך האב געהאט א dollar store item company, ס'איז אזוי אסאך מיני ביזנעסעס, דאס איז די ביזנעס וואס איז געבליבן. יעצט, יענע יארן בין איך געווען convinced אז די nature of a person וואס איך בין, איך בין נאך זייער גוט אין real estate, I'm a nice guy, איך קען רעדן, איך קען negotiate ן, איך גיי צו א closing, this that and whatever, but א ביזנעס דו דארפסט זיין cookie sharp, דו מוזט זיין real sharp, hire ן, fire ן, זיין aggressive און so on, I'm not that guy, און איך קען נישט זיין אין א ביזנעס as a ביזנעס אין trade, but real estate דאס איז מיין ביזנעס. So איך האב אנגעקוקט ביזנעס at the time ווי real estate at the time ווי ס'איז א ביזנעס. און איך האב אנגעקוקט מיינע ביזנעסעס וואס זענען investments, and that was probably my biggest mistake, because over the years ווען איך האב געהאט real estate as a business which I was doing all day long א גאנצע טאג, און איך האב געהאט ביזנעס as a real as an investment וואס איך האב געצאלט פאר managers צו run ען די ביזנעסעס און at the end of the חודש האט ער געזאגט ס'איז דא די א shortfall פון צוועלף טויזנט דאלער געבן א טשעק, ס'איז דא א shortfall פון צוואנציג טויזנט דאלער געבן א טשעק וואס איך האב געהאט גענוג געלט פון real estate, יענע יארן האב איך נישט געמאכט קיין געלט, איך האב גע grind און גע grind געלט, די reason being איז ס'איז דא investments און ס'איז דא ביזנעס. Real estate, און איך האב דאס געהאט געזאגט ביי איינע פון די איינע פון די דרשות, און ס'איז געווען 500 מענטשן, און איך האב געענדיגט דאס זאגן, מענטשן האבן מיך געוואלט אויפעסן. Real estate איז absolutely not a business. It's an real estate investment. דאס איז די ווארט. It's a total investment. People could do it to make their living, but it's not a business. ביזנעס איז א ביזנעס. און as soon as די market האט גע hit, און I was wiped out of real estate, און איך האב זיך געמוזט אריינזעצן אין די ביזנעס, איך האב געזען, איך בין גארנישט אזא שוואכע ביזנעסמאן, און I'm fighting for what is mine, און I'm going for what is needed, Eventually over the years האב איך אנגעפאנגען צוריק צו invest ן אין real estate, און היינט מיט all די companies און אלע גוטע זאכן, some years we make a lot more money אין די real estate investments, אין די instrument וואס רופט זיך investments פון real estate, ווי אונז מאכן פון די companies, because we view it for what it is, ביזנעס איז ביזנעס, real estate איז אן investment, און די same goes for די stock market. So how does that how does that טאקע influence like you're viewing it differently so what do you do? Very simple explanation, very well very well asked, so ווען וועלט איז וועלט און אלעס פארט א מחיה who cares, okay, but לאמיר give you a scenario, so let's say I need to bring home two hundred and fifty thousand dollars א year צו קענען cover ן מיין, by the way דיין audience רעדן אידיש, ענגליש, העברעיש, וואס רעדן אידיש. אידיש, so דיין ווען דו דארפסט אהיים ברענגען. חוץ ווען זיי הערן אים. חוץ די איין whatever די one audience די פראנצויזישע what's his name. ס'דא? ווייס נישט. So ס'דא אזוי. לאמיר זאגן אז דיין budget, דו דארפסט. לאמיר זאגן. ווען ער איז געווען אין פראנקרייך האט ער געהערט דעם דאס. Episode 9 וואס ער איז נישט דא געווען. So אזויפיל ווייס איך נאך. So און by the way פאר די audience וואס קען נישט זעהן, דא שטייט ריזיג אין די studio episode 9 איז חילי נישט דא געווען. אין גרויסע. אין גרויסע לבנה אותיות. So ווען, לאמיר זאגן דו דארפסט מאכן 250 טויזנט דאלער א יאר צו קענען צו קענען אהיימברענגען פרנסה, okay? און the way you do it, כ'גיי אנכאפן זייער א פשוט'ע זאך because אינגעלייט זענען זייער busy מיט דעם יעצט, actually ס'האט גענומען א stall because of COVID, אבער פאר COVID איז דאס געווען די זאך. So מענטשן טוען fix און flips. So ער קויפט א הויז פאר 300 טויזנט דאלער, זעצט אריין נאך א הונדערטער, 400, ער פארקויפט עס פאר 520 טויזנט דאלער, broker שמאוקער דאס יענץ, 60 טויזנט דאלער profit, right? So he does one, און ער האט א ארבעטער, און ער האט א secretary, so really פון די 60 איז ער געבליבן לאמיר זאגן מיט profit פון 40, ער האט נאך געהאט א hard money loan maybe 32, whatever די case איז. So ער טוט איינס, ער טוט צוויי, ער טוט דריי, ער טוט פיר, און at end of the day האט ער ארויסגענעט דורכן יאר 420 טויזנט דאלער. האט ער געקענט cover ן זיין 52 טויזנט דאלער, it's not a problem, right? Okay. וואס געשעט אבער ס'קומט א זמן אזוי ווי יעצט נאך COVID, וואס basically, אדער ביי COVID, וואס basically ס'איז נישטא קיין foreclosures, דו קענסט נישט evict ן קיין מענטשן און דו קענסט נישט מאכן די foreclosures because די courts זענען פארמאכט, right? So וואס געשעט איז, די מענטש דארף נאך אלץ מאכן 52 טויזנט דאלער, but right now, ער האט ארבעטערס, ער האט pickup trucks, ער האט lawn mowers צו קענען שניידן די גראז און אלע זאכן, און ער האט א ווייב מיט קינדער וואס דארפן האבן די געלט ס'ברענגט אריין 52 טויזנט דאלער. יעצט איז material משוגע טייער. יעצט איז material משוגע טייער. איז מ'האפט מ'וועט ארויפגיין וועגן crypto, נו. So we'll get to that. So ער קען נישט זאגן, איך גיי יעצט stop ן, איך גיי נישט יעצט קויפן קיין. קיין קיין fix and flips, because that means he basically זאגט ער אז מארגן צופרי דארף איך גיין זוכן א נייע דזשאב, מאמי איך גיי גיין ארבעטן אין א grocery, that's what he's basically saying right? So he doesn't want to say that. So וואס איז די decisions that he makes ווען ער דארף קוקן אויף א fix and flip? He's buying now things וואס ער וואלט קיינמאל אין זיין לעבן נישט געקויפט. But ער האט דאך נישט קיין ברירה, ער מוז דאך occupy ען דעם ארבעטער, ער מוז אנפילן דעם gas truck און ער מוז אהיימברענגען 52,000 דאלער. So now he starts making bad investments. Now he start making very shaky investments וואס ס'קען ס'וועט זיך פארקויפן it's not your business. דיין ברויט און פוטער קומט פון ביזנעס. דו ווילסט invest ן, so יעצט זאג איך, איך invest נישט. כ'וועל ווארטן ביז די foreclosure market עפנט זיך אויף. That's what it means. So now the other way. So now the other way around. So let's say the other way around. So let's say מיין ביזנעס, how you doing? איך האב דאך א מיגי. וואס איז מיין מיגי? מיין מיגי איז אז די ערשטע חלק פון מיין דרשה האט ער פארשטאנען. האב איך א מיגי האט פארשטאנען די צווייטע חלק אויך. By the way, by the way, is there a test after this this stuff? You gonna give us a test? וואס דארף מען? ס'ליגט דא. ס'ליגט דא. יעדער איינער באקומען א test. ס'איז multiple choice אבער דאס איז די test. אבער טשי נישט פון חילי ווייל ס'גייט זיין wrong אויף ביידע, ווייסטו? ס'שטייט late test, what? Oh. וויאזוי הייסטו אויפן ערשטע נאמען? מיך? מושי. מושי. די אידישע נאמען איז מושי. איך בין א EMT. און ווען איך האב גענומען מיין test איז איך בין הצלה, so איך האב גענומען מיין test, איך האב עס גענומען LaGuardia College, because איך האב געוואלט באקריגן מיין results right there and then, זייער אסאך פון הצלה. כ'האב הנאה, you told him that you, דו ביסט געווען א EMT, און דו האסט דיך corrected אין אידיש אז ביסט געווען הצלה, אז ביסט הצלה. ניין, אז ביסט הצלה, ווייל, יא. ס'זאל זיין, וואס ס'זאל זיין. איך דארף נאכאמאל אנהייבן די introduction, so אונז האבן דא א EMT. Introduction איז perfect, ווייסט פארוואס? פאר צוויי reasons, ווילאנג קיינער חלש'ט נישט דא איז גוט, but די introduction איז perfect because ווען ער לאזט מיך רעדן, I'll do the entire introduction myself, it's not a problem. ווען איך בין געווען אין LaGuardia College האבן זיי דארטן די וועג וויאזוי גייט ס'איז multiple choice אבער דו דארפסט אריין לייגן א so דו האסט דיין test און ס'שטייט question 33 נאכדעם גייסטו צו line 33 און דו מוזט אריין אריין לייגן די bubble דו מוזט אנפילן די באלי פון וועלכע דו ווילסט so ס'איז געווען איינער ער האט נישט גע cheat אבער ער האט געהאט אפגערוקט די צוויי papers so 33 was actually 32 so 31 was 30 און ס'איז ארויסגעקומען ער האט געמאכט הערסטו מיר א six you know that type of score he had so that's so דאס פרעגסטו וועגן די test. Back to the other side, האסט געפרעגט א simple question. So דו האסט איבערגענומען די test נאכדעם? איך האב עס נישט געהאט, איך האב עס נישט געהאט. So דו האסט געפרעגט אזוי, so דיין question איז געווען, so אויב real estate איז נישט קיין ביזנעס, ווייל דו view סט עס ווי אן investment, so then you are making sound decisions, it is a good investment for me, it's a bad investment for me, איך בין נישט טרוד צו טון די investment because מיין געלט קומט פון ערגעץ אנדערש, מיין געלט קומט פון באשעפער, אבער מיין instrument פון וואו ס'קומט איז toilets, right? Okay. So יעצט לאמיר גיין די אנדערע וועג אריין. So לאמיר זאגן דו ביסט אין די portable toilet ביזנעס, און דו ביסט די CEO, און דו מאכסט 250,000 דאלער א יאר, און דו קענסט לעבן, באמת קענסטו לעבן, דו מאכסט א bonus דעם די יאר נאך א הונדערטער לאמיר זאגן, באמת קענסטו לעבן פון 180, so at that point בלייבט דיר איבער, סוף יאר בלייבט דיר איבער געלט, לייגסט אריין דיין account, און איינער קומט דיר זאגן, you know וואט, ס'האט זיך מיר געמאכט א גוטע investment, איך וויל invest ן. If it's a good investment, you invest. If it's not a good investment, you don't invest. So soundly, you're making sound decisions. און מיט גוטע decisions קומט צוריק ארויס א גוטע investment, and then you refinance it, איין הויז ברענגט נאך א הויז, and that's how you move on. So again, real estate איז not a business. און מענטשן האבן געווען באפאלן דארטן, וואס הייסט, מיין טאטע האט חתונה געמאכט אלע זיינע קינדער פון real estate. איך האב געזאגט א ווארט וועגן חתונה מאכן? ניין, נישט didn't get lucky. Didn't get lucky. It's not a good thing. ס'איז נישט קיין ביזנעס. He had very good investments. איך האב נישט געזאגט ער קען נישט מאכן. ווען דו קומסט צו real estate זאגסטו. He didn't do business. ס'איז אים געלונגען, but ס'איז געווען א צווייטע אינגערמאן וואס האט ממש געהאט טרערן אין זיין אויגן. ער זאגט מיר, וואס הייסט? דו גייסט מיר זאגן איך בין נישט קיין ביזנעסמאן? זאג איך אים, איך קען זיין הונדערט יאר און שטארבן וויסנדיג איך בין קיינמאל נישט געווען קיין מלמד. I'm totally fine with it. איך בין נישט געמאכט פאר דעם. דו ביסט נישט קיין ביזנעסמאן. דו ביסט א great investor. דו ביסט נישט קיין ביזנעסמאן. It's totally fine. ווען ס'קומט צו און איך בין נישט קיין זינגער. ווען ס'קומט צו ביזנעס, יא, האסטו ביזנעס. ווען ס'קומט צו investment זאגסטו איך invest אין real estate. דו זאגסט איך האב invested אין די stock market. דו זאגסט נישט כ'האב יעצט געגאנגען ארבעטן אין. דערווייל האט ער נישט געזאגט קיין איין זאך. So דאס איז די תירוץ פון דאס, און דאס איז די תירוץ וואס האט מיר געפארן ווייטער. So eventually it worked out אז John To Go האט געעפנט א קאמפאני וואס הייסט VIP To Go פאר שענערע toilets. עס טייטש אז אז it's clean it's whatever. So VIP basically איז א unit וואס איז fresh running water, די די waste tank איז contained so דו זעסט נישט יעדעם איינעמס ביזנעס, ס'שמעקט נישט, עס האט נארמאלע porcelain toilets, נארמאלע lighting, air condition, heat, פרישע וואסער לויפט, ס'דא וואס האבן TVs, ס'דא fire places, ס'דא וואס האבן you know hooks פאר דיין רעקל, און און so און baby changing tables טאמער עס איז א family זאך type דאס, דאס איז basically וואס עס איז, ס'איז אזוי ווי א בית כסא אין א בילדינג אדער אין א אדער אין א הויז, that's the basic idea. און וואס פארוואס ביסטו געגאנגען פון רעגולער צו VIP? So די קאנצעפט איז זייער simple, so האסט געפרעגט ווען איך האב געעפנט די קאמפאני, ס'איז נישט געווען אזעלכע קאמפאניס, ס'איז געווען אזעלכע קאמפאניס, but די traditional owners פון די מינע קאמפאניס זענען געווען מענטשן וואס you know גוים וואס האבן געארבעט זייער שווער, זייער truck צוברעכט זיך אלעס אליינס, but די owners פון די portable toilet companies זענען געווען שמוציגע מענטשן, זיי האבן נישט געהאט, זיי האבן נישט געלייגט קיין class צו די ביזנעס, א white glove class to this type of a business. און ווען אונז זעמער אריין אין די ביזנעס, אונז האבן גלייך אנגעפאנגען מיט purple toilets, because יעדער האט blue, gray, whatever, און we wanted to be unique. מענטשן היינט פרעגן, so John to Go איז nationwide, כ'האב געזען א purple toilet אין Florida, so אונז האבן א location אין Florida, so that's that's us as well. But אפילו ער האט געזען א purple toilet אין North Dakota, וועט ער מיינען עס איז אונזער, אונז האבן נישט קיין presence אין North Dakota in terms of John to Go at least yet. So so basically, כ'האב געמאכט דערפון א brand, you know, that type of thing, and we realized that people in in anything, people want to associate with successful people. So part of the reason פארוואס דא אין אמעריקע versus א עושר אין Europe, דא אין אמעריקע א עושר וועט דרייוון א Lincoln צו א Cadillac צו א BMW צו whatever the case איז, איז because די notion, די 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 persona איז basically א successful persona, that's why you wearing a Movado watch. מיין חתן זייגער, nothing to do with me. נישט נישט מיין חתן זייגער. So די די point, יא. So די point איז, so די point איז, איך האב דערמאנט, איך האב דערמאנט. פיגי בענק. So די point איז זייער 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 simple, אז people. ער גייט ארויס פון דא, אז איך גיי האבן א portable toilet, זיין פען גיי איך האבן. דאס איז די ערשטע מאל איך געהאט א אינטערוויו, יענער האט עס געזאגט און יענער האט עס באקריגן. גוט גוט. Nice שכוח. דאס איז Movado. So the end of the day וואס איז געשעהט איז, people like to associate with successful people, they could trust a person that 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 has a good vibe and good. דאס מיינט branding. דאס איז part of the branding, so ביי אונזער type of industry איז ער, פאר יארן זענען מיר געפארן צו, איז דא א portable toilet show ווי אלע companies קומען זיך צוזאם און מ'ווייזט די trucks און blah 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 און so on, און מענטשן פלעגן זאגן אויף מיך און מיין ברודער, we're the best dressed portable toilet guys, because everybody קומט מיט צעריסענע הויזן און so on, און די answer איז very simple, I always say it, איך בין נישט אין די portable toilet business, I'm in the money business. Technically I make it through portable toilets. איך בין נישט, קענסט מיך אריינלייגן? ביסט יא, ביסט יא, לייג דיין קאפ, ביסט יא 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 יא, figure out a goal, double it and get it going, that's all. איך drive א Volvo, okay? Volvo איז nice, I like it, I like it. This podcast is in the money business, this makes so much money. To the viewers out there, you think you're making money? To the viewers out there, do the same thing, build a studio, get a podcast going, now it starts making money, it's a competition. אמת? By the way, follow טס מושי אויף status, just saying. וועלכע? יעדע episode, יעדע episode לייג איך ארויף מ'זאל follow ען מושי אויף status, ווייל מושי וויל נישט מ'זאל אים follow ען. So איך טו עס דווקא. אז ער זאל קענען נעמען א כשר'ע flip phone. א מין טשעפעניק דער. א טשעפעניאק. אזוי האט ער אויך א כשר'ע flip phone. יא, so די upscale part פון די toilets got us into the VIPs, און VIPs we got requested אין multiple states, so VIP איז א nationwide company, אונז האבן אין most states of the country ווי אונז האבן VIP trailers און so on, so that's that. און I'm not gonna bore you a lot about די. So ווי אזוי ביסטו געקומען פון א קאמפאני וואס איז געווען local, obviously עס איז זייער שווער צו operate ן אזא קאמפאני, דארפסט קענען יעדע זאך זיין on top דערפון, און you know, ס'איז א ביזנעס, ס'ראנט, יעצט וויאזוי נעמסטו פון איין location. ניין, ס'דא פאר location. לייג אביסל אראפ מער אז דער viewer זאל פארשטיין וואס איז אלס involved אין ניין, פובליק ווי אזוי טוילעטס. גייסטו פון run ען איין location צו multiple location און ווי אזוי ווערסטו א national company און דו expand סט? Very good question. So לאמיר גיין צו חילי'ס חילי'ס part of it פאר א רגע. So מען האלט נאך נישט, אונז האלט מען נאך נישט ביי א צווייטע. די ענטפער איז זייער simple. די truck איז א מענטש וויל אריינגיין, אפילו פאר דעם, אפילו אביסל פריער, א מענטש וויל אריינגיין אין any business, has nothing to do די portable toilet business, but און פארקערט, דו ווילסט אריין אין portable toilet business, איך זאג דיר absolutely, it's a very very hard business, ווי איך זאג דיר באמת, מענטשן האבן מיר געזאגט אז זיי גייען נישט, איך וועל דערציילן איין קליינע מעשה, מענטשן האבן מיר געזאגט אז נישט קענען חתונה מאכן דיינע קינדער, און איך האב דיר געזאגט חילי איך האב שוין חתונה געמאכט. און די ענטפער איז אזוי, די ווען מיין עלטסטע טאכטער איז געווען פיר יאר אלט ווען איך האב געעפנט די קאמפאני צו whatever די case איז געווען, יא פיר יאר אלט, און מענטשן האבן נישט געקענט טון קיין שידוכים מיט דיינע קינדער, ס'איז אדורכגעגאנגען איך ווייס צוויי דריי פיר יאר שפעטער, און אין school האבן זיי אזעלכע projects ווי מיידלעך שטעלן זיך אויף אין די school און זיי געבן אזוי ווי א אינטערוויו צו זיי געבן א ווייסט צו בויען די confidence זיי געבן זיי א public speaking, exactly public speaking, און און מיין טאכטער איז אהיים געקומען זי איז געווארן געפיקט צו זיין א public speaking so מיין ווייב האט איר געגעבן א עצה, מיין שווער איז Monsey Trails חיים לונגער האט אסאך מעשות צו פארציילן, און ר' חיים לונגער. ווען קומט ער ארויף? Episode twenty? וועט ער מיר אריינברענגען אוודאי. Any bus driver האט מעשות צו פארציילן. By the way, זיי האבן יעדן טאג מעשות, זיי run ען חברה. זיי זעען עס. איך האב געטון car service, איך האב יעדן טאג געהאט מעשות פון car service. Episode twenty one. Car services? וואס וואס Volvo? יא. איך האב אויך א smart car. און א 2006 Toyota Sienna. By the way, the inside of your car smells like a car service? ניין ניין. Is that like a personality thing? ניין, עס שמעקט סתם פון שוויץ. מיין best story from a car service, on the way from Williamsburg to You told us a story about car service, you scared a bunch of people with masks. No! No, דאס איז געווען א בעסערע מעשה. So I took this Russian guy to take me from Boro Park to Williamsburg. So אויפן וועג פון, דו קומסט ארויף פון Gowanus, usually די left lane גייט דיך אריין אין tunnel. יא. So ס'איז אייביג ליידיג. און דער אורח זיצט אינעם רעכטן lane. ער פארט. און ער פארט אזוי שטאט און זיצט אין traffic. זאג איך פארן driver, excuse me, can you go to the left lane, go all the way, און come to the front. ער לייגט אריין זיין קאר אין park, ער דרייט זיך אויס זיין קאפ און מיט דעם גאלדענעם ציין געט דא אזא בלינק, חו drive, מי אור זיס. די ערשטע און לעצטע מענטש וואס האט מסדר געווען חילו. כ'האב צוגעמאכט, כ'האב געזאגט. טו וואס דו דארפסט טון, איך רעד, שטים, שטים, איך האב קיינמאל נישט געקענט רעדן. חו drive, מי אור זיס. זייער גוט, זייער גוט. נו. ווי קען איך דאס נוצן יעצט? הערטס אויף צו רעדן. דארף מען לייגן דעם גאלדענעם ציין, פארשטייסט? יא. אה, דאס איז די איין זאך וואס דו האסט נאכנישט, גאלדענע ציינער. Getting there. וועסט עס האבן. So מיין טאכטער, האב איך געוואוסט דו קענסט רעדן צו זיידי, ער וועט דיר קענען זאגן. וועסט אריינרעדן אין mic. אה, sorry. So מיין so מיין ווייב האט געזאגט פאר. קען עס פיין הערן. By the way, last episode, or ניין, ווייל מ'רוקט ארויף די gain. Two episodes, or last episode, I forgot which one. טאקע, what, אין post? Cause whenever you say, by the way, talk closer, it sounds exactly the same. ניין ניין ניין. So you do it in post. שפילט זיך נאכדעם מסתמא. That's right. אה, so דעמאלטס איז גוט. איז פיין, okay. It's more work for him. דו הערסט מיך? So, למעשה איז אזוי, so, interview דעם, interview יענעם, whatever. האסט גענומען דיין טאכטער? און מיין טאכטער האט געזאגט ניין, זי וויל אינטערוויוען, זי וויל רעדן וועגן טאטי'ס ביזנעס. פארשטייסט, איך קען נישט קענען חתונה מאכן מיינע קינדער, און ביי די אכט יאר האט זי געוואלט רעדן וועגן דזשאן טו גאו. So די ענטפער איז זייער simple, די ענטפער איז, וויאזוי באנעמסט דיך, וויאזוי גייסטו, וויאזוי שטעלסט דיך ארויס, וויאזוי ביסטו אנגעטון, דאס איז, דאס איז, this concept goes for everything, regardless of what to do, because it doesn't get dirtier than what I do. It's that simple. אזוי נאך איין קליינע זאך איז, איך ווייס נישט ווי דו האסט געלערנט אין חדר, but איך פלעג דעמאלטס פארן מיט מיין ברודער די שווערע צייטן, ס'האט נישט געהאט קיין געלט, ממש געווען צייטן וואס די trucks האבן נישט געקענט ארויספארן צופרי, נישט געווען קיין הונדערט דאלער פאר דיזל. און ס'איז געווען אזוי, איך פלעג אלעמאל זאגן, יעדע הונדערטער באלאנגט פאר צען מענטשן, so פארשטייסט? איז אונז זענען געווען אין קרית יואל אליינס דעליווערן toilets, ווען איך האב געארבעט מיט מיין T-shirt און געגאנגען דאס, מיין ברודער איז 11 יאר עלטער ווי מיר, מיין שותף, און ער האט געמאכט די lift gate up and down. דו וואלסט געווען דער ברודער? שטייט אין די זייט, און דו האסט 20 קינדער ארום אים, און זיי קוקן און זיי לאכן. זיין נאטור? ניין, אין יעדע family איז דא איין דער ברודער. דער ברודער. אזוי ווען איך קום אריין צו א שמחה, און כ'הייב אן צו זינגען, עס קומט צו איינער, קומט צו. דו גייסט שפעטער זינגען קה אכסוף? זאג איך חברה, ער איז דער פעטער. So יעדע שמחה ווייסט מען אונז איינער, ווער איז דער פעטער דא? ער קומט צו. אין יעדע family איז דא דער ברודער. So מיין ברודער, טייערע אינגערמאן, ירא שמים באמת, טייערע טייערע אינגערמאן, מיין שותף, און ער, so ער האט ארויפגעמאכט די lift gate, ער איז געווען מער די advisor ווי די ארבעטער, מיר האבן אלעמאל זייער געשיקט. און עס איז געווען פופצן צוואנציג יונגלעך easy געשטאנען דארט, עס איז געווען נאך חדר, און מיין ברודער רופט זיך אן צו, ער האט א גוטע sense ווי ער רופט זיך אן צו די קינדער, קינדער, אויב עטס גייטס נישט לערנען פלייסיג אין חדר, ווען עטס זיין טאטעס עטס דארפן טון וואס דער טאטע טוט. פארשטייסטו מיר? יא. יא. קום אריין קלאר. Anyway, so לאמיר צוריק גיין צו דעם איז. וויאזוי נעמסטו א ביזנעס פון national צו international? פאר מיר, ווען איך האב א ביזנעס idea, פאר מיר צו עפענען די ביזנעס איז די easiest part, because I have that excitement. It doesn't mean I'm gonna make money, I have that excitement to go. So דאס דאס געט די rush צו קענען עפענען די ביזנעס, then starts coming in די issues און די problems, but once וואס ער פרעגט איז אז once ס'איז שוין more or less מסודר, okay, so דו ביסט שוין א שטיקל קאמפאני, דו גראוסט שוין דארטן א מיליאן דאלער א יאר, און און יעדע הונדערטער באלאנגט שוין יעצט נאר פאר זיבן מענטשן נישט פאר צען מענטשן, פארשטייסט זאכן זענען אנגעפאנגען זאלסטו שוין מסדר זיין. דו מאכסט אסאך ווייניגער, ס'איז די הונדערטער דעמאלטס האט באלאנגט, דו זאגסט forty five מיליאן? Four point five פאר פריוואטע מענטשן יא. So הייב אן רעכענען, ס'איז נישט צען מענטשן. ניין, ניין, so ניין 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 ניין, ווען איך זאג דיר יעדע הונדערט באלאנגט פאר הונדערט פאר צען מענטשן איז, איך וויל דיינע viewers זאלן דאס פארשטיין, אז ווען דו עפענסט אויף א ביזנעס יעדע הונדערטער באלאנגט פאר צען מענטשן, און די reason being איז ווען דו עפענסט אויף א ביזנעס אן קיין געלט, נישט קיין ביזנעס פלאן און נישט קיין געלט, נישט אז האסט א שותף וואקט אריין, מען גייט דארפן האבן פופציג, מען גייט דארפן האבן זעכציג, זיבעציג, ווען געלט איז א פראבלעם, ס'דא ביזנעסעס וואס געלט איז נישט קיין פראבלעם, we're gonna discuss that in a minute if you want to, but ווען דו קומסט אריין אין א ביזנעס און געלט איז א פראבלעם because קיינער האט נישט קיין געלט, מען האט זיך ממש אויסגעקראצט די לעצטע אכציג טויזנט דאלער צו קענען קויפן און דאס איז שוין מיט חובות מיט credit cards און אלע גוטע זאכן, דעמאלטס באלאנגט יעדע הונדערטער די מענטשן וועם דו קויפסט chemicals, toilet paper, payroll, sales tax, די IRS, דיין accountant, דיין lawyer, forget, פאר שכר לימוד, פאר payroll יא, פאר rent, פאר שכר לימוד, פאר גראסערי, און פאר חובות, דאס איז unrelated one to another, דאס איז very simple, יעדע הונדערטער באלאנגט פאר צען מענטשן, און then you start accumulating געלט. און ווי גייט די ערשטע פאר דאלער פון די הונדערטער? ווער ס'שרייט העכער. די sandwich צופרי. נישט עסן מיט זיין האנט. איך געדענק אויך מיט דער ברודער, אונז האבן שוין געהאט שפעטערע יארן, ס'איז שוין געווען אביסל אפאר, actually I'm sorry ס'איז געווען פארדעם, ס'איז נאך געווען פאר, ס'איז געווען דאכט זיך מיר אין 2003 פלעג איך פארן מיט דער ברודער, יעדע דינסטאג פלעגן מיר אונז ארויספארן, anywhere up to four hours, צו קוקן אויף א property, צו קויפן א property. אויב דו געדענקסט אין 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, די באנק האט געווארפן געלט. דעמאלטס אז א מענטש האט געמאכט א mortgage פון 350 טויזנט דאלער, איז ער plain געווען א שוטה. פאר די זעלבע paperwork. און די זעלבע לגיונות per se, האסטו געקענט מאכן א mortgage פאר דריי א האלב מיליאן. It was just, ביסט א נאר, why do you do that? און זענען אונז פלעגן מיר דעמאלטס ארויספארן, און מיין מאמע האט צוריק מיין ברודער איז געווען פיר נאכמיטאג ס'האט געבאקן א זון, ער האט געהאט א שווארצע קאר, און ער איז אריינגעקומען אין זיין קאר, זיין sandwich שוין צופרי געלעגן אזוי אויף די dash אזוי אינמיטן איז געלעגן דארטן, איז און עס איז געווען א מזונות, און ער געט זיך א פאנג צו, געווען א toasted roll. געווען א toasted roll, און א פאנג צו עסן. זאג איך פארשטיי נישט, ביסט משוגע אינגאנצן, דיין בויך טוט דיר וויי טון, ביסט אמאל געווען אין די וואלד, האסט אמאל געזען א בויך דרייט זיך ארום מיט א, א בער דרייט זיך ארום מיט א בויך וויי, ער קראצט זיין בויך? כ'קען עס אויך מאכן. פיין ווארט. So, so דאס איז דאס. So the answer איז always very simple. אין any business פאר דו פאנגסט אן איז דא זייער פשוטע זאכן. דו מוזט האבן א goal. Okay? So די goal איז קען זיין, איינער האט מיר געזאגט ער וויל זיין אין א specific business, ער איז געקומען שמועסן און אריינגעקומען אין אפיס, ער וויל זיין די גרעסטע אין די אידישע ביזנעס פון די און די און די זאך. Okay, דאס איז א goal, okay? But that's not gonna make you successful. Because at some point, די תאווה פון זיין די גרעסטע פון יענץ און יענץ און יענץ גייט ארויסרינען because דו גייסט האבן bigger priorities, דיין ווייב גייט רופן פאר געלט, דיינע vendors גייען רופן פאר געלט, it's just not gonna be interesting anymore. So that's a goal that usually is gonna evaporate, ס'גייט נישט דא זיין מער. Okay. האסט א goal. מיר די goal איז געווען איז, איך וויל האבן כך וכך געלט, איך וויל האבן כך וכך הרחבת הדעת, און איך וויל זיין אזא און אזא גרויסע company, because I realize that without being a big company it's just not simply not going to happen. Because געווינען די lottery, it really doesn't happen every day. אפשר ביי דיר, but נישט ביי מיר. ס'געשעט יעדן טאג, but יא. נישט נישט צו אונז, אזוי ווי ס'איז זעלבע ברידער, איך זאג זעלבע ברידער, זיי I already won the lottery like Pennsylvania. I won the lottery quite a few times already by the way. How much money? The the one dollar one. The one dollar one, exactly. ס'האט דיר געקאסט צוויי. I only spent 2 dollars, exactly. דו פארסט אין Pennsylvania, דו קענסט דארט אריינגיין אין א gas station און קויפן א lottery. זאגט ער, קומסט דא קויפן, דו ווייסט נישט זענען אידן. שטייסט האסטו נאך געווינען. יא. יא. So למעשה איז so דו מוזט האבן א goal. The most important thing, דו מוזט האבן א goal. און די goal turns into be a focus. So your goal and your focus to specific things. So אזוי ווי א dot on the ווען וואנט. דו רעדסט וועגן goal, רעדסטו וועגן דיין motivation אדער בכלל דיין vision? So ס'פאנגט זיך אן מיט vision, און then comes the then comes the part of focus which brings the motivation. Okay? So דו גייסט האבן א פראב דו גייסט האבן א פראבלעם ארויסצוקומען פון בעט יעדן טאג to actually get done what needs to get done. So now you may have a goal, but ס'איז אזוי ווי איינער שרייבט א א א א שרייבט א play, און nobody is actually developing it, because nobody had the motivation or the goal to actually develop it, אדער ביי די movies געשעט Your עס אסאך. goal should be something that you're motivated to do, למעשה. So I'm gonna ask you a question. אין which אין ווען וועלט איז געלט וועלט און דו קענסט זיין אין any business אין די וועלט, וועלכע ביזנעס וואלסטו געוואלט זיין אין? I don't know, I would talk to someone. Let's just shoot for the for fun But sake. סתם for You for wanna be in furniture, you wanna be in cars, you wanna be in just shoot Art. something. You wanna be in It EV was on art, you wanna be in art. art. No, I'm yeah, okay. Shoot anything. Let's just say yeah, let's let, say let's art. say art. Okay. So that is exciting, yeah? And based on what you're saying, so that's exciting. So that should turn in essence in to the motivation to get to it, which in essence will turn into money if you have the plan, yeah? Right. Okay. My goal is money. I don't care if the instrument is art. Right. Okay, so that's that's the opposite. So that means is I'm running after the big picture. The big picture at the end of the day is because unfortunately we need money. You need wealth. And in order to get to wealth, you need something that's going to drive you there. So then comes back to ask yourself the question, okay, so איך פארקויפן sandwiches ביי שומר שבת, it's really not going to take me far. אדער איך פארקויפן sandwiches אין Grand Central Terminal. Grand You get- Central Terminal, ווייל שומר שבת איז דא פאר free. גוט, איך בין קיינמאל נישט געווען, so at least מ'איז געווען שבת דארט, נאך נישט געווען קיינמאל אין די וואך. By the way, שומר שבת- מיר פון פאר free שומר שבת. By the way, שומר שבת is like a like a, a stock exchange place. It's ס'טוט the amount of currency that goes through that place. מענטשן שאפן געלט, and then if you sell sandwiches over there, they're gonna pay you for the sandwiches right there. So you could call people in from Mincha, from Maariv, from Minyanim, and It's a shopping get center. business through them. They give money to these people, and you get business from these people. You just gave me a great idea. It's amazing. Next time to have a guest, the gabbai from Shomer Yeah, Shabbos. Shomer Shabbos. Yeah. If he's still gabbai, I don't they have Hillel. like a no. Hill Hill was always gabbai, like he Nein, retired, er איז and then he נאך אלץ. came איך האב back. נעכטן געזען No, ביי no, מעריב. he he retired and then he He came back. came back, yeah. I I knew Ja, it. aber You שוין נישט can't. gabbai. מעג שוין קומען שומר שבת. Yeah, guys, maybe. Ever, Anyway. since, ever since they closed for one day for COVID, They did? Oh, in the beginning. one day I passed by. The In March, no? Outside, everyone's Gleich davening in the middle of the street. Gleich It was yeah, it was very nice. it was very nice to see. So you, Kitzer. you still didn't answer his question. The question is very simple. Once דו האסט דיין פיס, דיין פיס איז שוין נאס, דו ביסט שוין אין the business, און דו ווילסט וויסן, okay, so now I'm a local guy. Obviously, I'm assuming that it's something that you could take national. I mean, פארקויפן sandwiches, גייסטו נישט נעמען national. But let's say דו פארקויפסט Crocs. Okay. Okay, so that was a perfect example. The guy made a big mistake that he overflooded the market. It's a separate thing. Right. But לאמיר זאגן פארקויפסט Crocs, so this Crocs קען ווערן Ja, פארקויפט דו anywhere in קענסט the נישט country. overfloaden דיינע toilet. So, no. Well, מיינע customers קענען. His toilet could overflow a market. Can overflow a Yeah. market. So basically is, At that point נעמסטו דיין focus, וואס איז מיין focus? וואס וויל איך? איך וויל פארקויפן די ביזנעס eventually, און so איך האב דיר געגעבן א perfect focus וואס איך האב געהאט מיט א ביזנעס, okay? So די focus of די ביזנעס was to sell די קאמפאני פאר הונדרעט מיליאן dollars, okay? Now, we realized very fast that from this location it's not happening, because this location is gonna gross five six seven million dollars א year, five six seven million dollars א year with let's say a two million dollar net, גייסטו זיין ווערד at best גייסטו זיין ווערד אן די two million, at best א ten x גייסטו זיין ווערד 20 מיליאן דאלער, but probably not even close to, okay? But let's assume דאס קענסטו זיין. So צו זיין ווערד 100 מיליאן דאלער צו קענען פארקויפן די קאמפאני, דו דארפסט טון לאמיר זאגן בערך 40 מיליאן דאלער אין sales, און בערך לאמיר זאגן 7 מיליאן דאלער אין net, something to that nature. So די focus איז basically צו ווערן א 100 מיליאן דאלערדיגע קאמפאני. So then you start utilizing ווי פאנג איך אן? איך קען דאך גיין anywhere. ווייל North Dakota זענען נישט זייער אסאך מענטשן. ס'האט זייער אסאך גראז, so ווען איך פארקויף איך ווען landscaping equipment, that will be something to do. But דו ווילסט זיין א פלאץ ווי לאמיר זאגן שיקאגא, יוסטן, טעקסעס, קאליפארניע, Cities. Cities, big cities וואס דו קענען זיין, okay? So דאס basically פאנגסטו אן צו מאכן דיין דיין focus. און נאכדעם פאנגסטו אן צו boil ן די focus אן וויאזוי גיי איך עס execute ן, דארף איך, וואס דארף איך האבן צו דאס צו קענען execute ן. So, למשל אין מיין ביזנעס, אונז האבן א location געעפנט אין South Florida, אונז האבן actually היינט גע closed, אונז האבן געפלעגט מיט דינגען ביז יעצט, אונז האבן היינט גע closed א גרויסע location, א גרויסע בילדינג, thank you very much. פאר די צענטע episode וועגן דעם, ניין? פאר די צענטע episode, זעהסט, זעהסט, כ'האב נישט געוואוסט פארוואס איך שטופ דיך די אלע וואכן. יא, און look over by the way, by the way, אים, פאר די פאדקעסט האט זיך געעפנט, האב איך אים שוין אנגערופן, יא? יא, יא, יא. האב איך גערעדט צו אים, זאל ארויפקומען, איך האב אים געוואלט האבן אויפן פאדקעסט, זאגט ער מיך, יא, רוף מיך ווען ארויף און אראפ. זייט כ'האב געעפנט די פאדקעסט try איך אים צו רופן און רופן, יא יא ווען ביסטו דאס, ניין למעשה בין איך נישט available, יעצט בין איך אין פלארידע, מארגן בין איך אין דאס און איבערמארגן. למעשה his goal was to not come, and he just didn't have motivation. מיין goal איז געווען צו קומען צו ten. No, so די answer איז, so basically פאנגסטו אן צו טראכטן, okay, so דו עפנסט אויף א location, so יעצט א car rental location, so in order צו קענען מאכן א מיליאן דאלער gross sales אין די ערשטע יאר, פאר די ערשטע יאר, וויפיל קארן דארף איך? וויפיל גיי איך עס פארדינגען פאר? וואס גייט זיין מיין occupancy? וואס גייט זיין מיין vacancy? So then you start boiling it down to די execution. Once that's done, you have to secure money. וויאזוי גייסטו דאס טון? אן קיין געלט גייט עס נישט געשען. יעצט, דו קענסט scale ן א ביזנעס פון 10 מיליאן צו 100 מיליאן אין 6 חדשים, דו קענסט scale ן א ביזנעס פון 10 מיליאן צו 100 מיליאן אין 6 יאר. It's one thing that boils down to, money. How much money do you have to throw at it? That's basically what it is. ווייל technically יעדע יעדע location איז א investment פאר זיך. אוודאי. ווייל צו איבערנעמען די זעלבע strategy פון די ערשטע location צו די צווייטע location מוזטו האבן די א מענטש וואס איז אזוי ווי דיך וואס גייט run ן א ביזנעס די זעלבע וועג, דיין top manager דער וואס run ט עס דארט דארף האבן די זעלבע Right, אבער וואס דו זאגסט, דו זאגסט צוויי זאכן, so די נעקסטע צוויי זאכן וואס געשעט צו דעם איז, איז people, you have to have the right people, because אויב דו שיקסט ארויס א אימעיל 10 אזייגער ביינאכט און 8 אזייגער צופרי דארפסטו נאכאמאל טראכטן, האט מיך איינער געענטפערט? Did anybody see it? Then you're just a babysitter. דו דארפסט קענען האבן מענטשן that actually execute what you have there, און if they don't have there, איך פלעג זאגן פאר מיינע חברה אין אפיס, און executives, איך שיק דיר אן אימעיל, קענסט מיר צוריק שרייבן, whatever, שרייב מיר די לעבסט, האסט עס באקריגן, איך קען נישט טראכטן נעקסטע טאג whatever, צו וואס איז געשען מיט דאס, וואס איז געשען מיט יענץ, האסט א פראבלעם come back to me. און די צווייטע זאך וואס דו זאגסט איז, איז systems and procedures, so אין דיין first location האסטו געהאט די experience, האסט געהאט די דורכפעלער, so יעצט לייגסטו אריין systems און procedures, און דו נעמסט די systems און you turn it over to די next location. און you stick to those systems. So for example, אין מיין אפיס, יעדע דינסטאג איז דא א executive meeting, יעדע single דינסטאג. דאס איז א system that goes to every location. But ווען דו רעדסט פון א קאמפאני ווי Crocs, יא, יעדע מענטש טראגט Crocs. דו רעדסט וועגן עסן, יעדע מענטש קומט יעדן טאג און קויפט Starbucks for example, יא? קויפט, יעדע מענטש קויפט יעדן טאג א קאווע. ס'דא Starbucks, ס'דא אנדערע קאמפאני, fine, so ווי ווי different קען זיין קאווע ווען ס'קומט צו א נייע line, א נייע זאך וואס you know וואס דארפסט אנהייבן build ן א connection מענטשן וואס דארפן actually צוקומען דארפסט האבן גרויסע. So וואס דו זאגסט איז, און איך try דיר נישט, איך try נישט אריינצולייגן דיינע ווערטער, but just to fast pace it because איך ווייס אונז האבן אסאך זאכן דורכצוגיין, וואס דו זאגסט basically איז אז because איך מיין איך מיין דו זאגסט עס ווייל דו קומסט פון די marketing line okay, so דיין idea איז אלעמאל וויאזוי educate איך מענטשן אויף די זאך, I didn't walk into a business ווי איך האב געדארפט educate ן איינעם וויאזוי צו גיין אין בית כסא. Everybody needed my product, די question איז וויאזוי מאך איך זיי זאלן נוצן מיין product. יא but ווען דו גייסט צו גרויסע cities דארפסטו אנהייבן connections מיט יענע specific פלאץ, נישט אזוי ווי דו עפענסט אויף א location, קומטס אריין קויף קאווע דא. Okay, so איך, זייער גוט, so איך גיי דיר ענטפערן אויף דעם. So נעם א ביזנעס ווי למשל א coffee shop איז אביסל weird because Starbucks האט אוועקגענומען די excitement פון עס because ס'איז דא איבעראל שוין okay, but לאמיר נעמען א ice cream store וואס דו ווילסט מאכן אין, איך וועל זאגן עפעס אנדערש, כ'בין געווען אין פראג, איך האב א טאכטער וואס לערנט אין מאנטשעסטער אין סעם, so איך בין געווען אינמיטן די ווינטער, די ווינטער איז געווען קאוויד right? So לעצטע ווינטער בין איך געווען דארטן מיט מיין ווייב. לעצטע ווינטער אויכעט by the way. פאר האט זיך אנגעפאנגען, בין איך געווען אין פראג, אין פראג האבן זיי א מין זאך, איך געדענק נישט ווי עס הייסט. אפשר מ'וועט באלד דערמאנען, ווי זיי מאכן א קליינטשיגע setup אזוי גרויס ווי די טיש און און זיי מאכן אזא מין לאטקע מיט chocolate מיט זאכן אהין מיט אהער און און ווי די דרייסט דיך איז עס דא Crepe. It's not a crepe, it's not a crepe, they don't call it crepe, waffle, it's called כ'וועל מיך אפשר באלד דערמאנען. ס'איז אזא street food I came back און כ'האב actually invested צייט און געלט אין עס, איך קען דיר עס ווייזן, I was just, כ'האב נישט געהאט די כח און די readiness עס צו קענען טון because I'm ברוך השם busy, but it's one of the things I wanted to do and I'm more than happy somebody else wants to do it, איך האב נישט קיין מין די אייבערשטער שיקט געלט. Comment, comment below. Okay, where's my מברר? תקיעת כף. זיין פארטנער. איז געכאפט געווען א תקיעת כף דא, יא? א תקיעת כף. So איך האלט שוין, so וואס געשעט איז אז בעצם אהיים געקומען מיט די idea, this is די idea that you could scale doesn't take too much too much time and you basically go out and you and you make it out there. But this is an idea where you need marketing because ס'איז נאכנישט דא אין אמעריקע. We're gonna stick to an idea, אביסל ווי toilets let's just say, but כ'האב נישט ליב צו רעדן פון toilets because because Air conditions, לאמיר זאגן portable air conditions. לאמיר זאגן portable air conditions. So let's say portable air conditions יא, און דו גייסט צו א city ווי Houston Texas וואס איז א הייסע city, at least most part of the year איז א הייסע city, און ס'איז דא לאמיר זאגן, דו מאכסט די research, און ס'איז נישט גרינג, דארפסט נישט נעמען קיין research company, you can do it yourself, און דו האסט 10 air condition companies וואס טוען א הונדערט מיליאן דאלער ווערט פון ביזנעס, you know what that tells you? That all you gotta do איז אז דו דארפסט אוועקנעמען א מיליאן דאלער פון each פון זיי און you have a ten million dollar company. That's all that it does to you. So how do you take away a million dollars from each of them? Some of these companies are tired, some of these companies probably have bad customer service, some of these companies are just not competing well on Google, some, there's a million ways how to get it the done. Same motivation when they started also, it's like So די דארפסט But now they're tired already, they're 15 years Right, old. they don't have the They don't same- have it no דארפסט more, האבן right. Extremely talented people זאלן נאכגיין אין יעדע individual location אויפבויען א זאך פון פריש דארט. So again, ס'איז ס'איז policies and procedures because די זעלבע policy און procedures האסט געהאט, again ס'קען זיין די ערשטע location ביסטו אזוי ווי אריינגעפאלן אין עס, איך בין אריינגעפאלן אין די portable toilet company not knowing אין וואסערע headache איך לייג מיך אריין, אבער once איך בין שוין דא, I know exactly what I need to be looking for for the next location, איך האב שוין נישט קיין ספק יעצט, פארשטייסט? But ס'דא אנדערע מינע cultures, אנדערע מינע מענטשן, אנדערע type of personalities, אנדערע מינע style וועג פון טון ביזנעס. Understand, but we're going back to the original thing, ס'דא 10 companies וואס טוען א הונדערט מיליאן דאלער ווערט פון ביזנעס combined, So all you gotta do is, and it's very easy, it's a very clear dot on the map, follow these 10, see what they do, see what they don't do. One of the main things that we do is, we would usually go onto Google and check the other person's reviews. And not so much for the good reviews, which was great, you wanna see The the bad complaints. Reviews. Where could What you was their excel? complaint? ווי קען איך אריינקומען? דיין website איז complicated. האסט נישט קיין e-commerce אויף דיין website. איך בין די איינציגסטע company אין די United States of America that has portable toilets you can book it online. You can go on my website right now, you can get a quote and you can book it online. Nobody has it. You're good. Free You're quote? safe. איז א free quote? הא? A free quote? A free quote? Yeah, sure. וואס On a ס'שטייט second. אלעס אויסגעשריבן, Versus די if these פרייזן. it's No, no, a quote sometimes you, well, it's, it's a, it's a It has an algorithm and it calculates Okay. where you want it by putting in the address Very and the nice. timing and you pop it out there. So למשל, איינער זיצט מיט די חתן כלה זיצן זיך מוצאי שבת און זיי האבן נישט קיין צייט און זיי זיי האבן נישט קיין זיי we want to kill time, אה, אונז דארף מען arrange ן אונזער outdoor wedding, so ער וויל באקריגן א פרייז פאר tent, tent, submit a quote, submit for a quote, ער וויל האבן וויאזוי הייסט די זינגער? ער וויל האבן חילי, ער וויל האבן חילי, יא, שיקט ער אים א WhatsApp, חילי אונגאר, וואס? און ער האלט, און ער האפט פאר, מיר זענען יא, און ער האפט צו באקומען א quote, so שיקט ער אים א message. ער וויל דינגען restroom trailers, because ער מוז האבן פאר די בית הכסא ווי די עולם קענען קענען גיין. I'm actually one of the only companies in this in this world of events, but the only one in the portable toilet world, I'm the only one that's gonna pop out a quote 30 seconds after you come on my website. Wow. זוכט איר א וואקאציע נישט ווייט פון אייער היים? ווילט איר צושטעלן א געשמאקע שבת פאר אייער פאמיליע? האט איר א שמחה אין לעיקוואוד? זוכט איר א צייטווייליגע דירה אין לעיקוואוד? Lakewood Hosts איז אייער ענטפער. די העכסטע סטאנדארט ווילעס, דירות, און רחבות'דיגע הייזער, צוגעשטעלט אויפ'ן שענסטן פארנעם, luxurious און רייך. א כשר'ע kitchen און רחבות'דיגע צימערן, הערליכע עס-צימערן פאר די גאנצע פאמיליע. מיר וועלן קיינמאל נישט מיד ווערן פון צופרידנשטעלן אונזער customers. א וואקאציע ביי Lakewood Hosts וועט זיך געדענקן פאר לאנגע יארן בעזר השם. Lakewood Hosts, דער סימבאל פון קוואליטעט און סערוויס. אונז זעמיר צוריק, יא? Mic check? ס'ארבעט? אלעס? Beautiful. Okay. So, יעצט גיימער ארויס choose ן די גורל ווער ס'גייט געווינען 500 דאלער vacation gift certificate אויף LakewoodHost dot com. האבן יעצט געזען די ad. Am I in it by the way? יא. וואס? I subscribed, I hit the bell, דו ביסט and I אין די commented a lot of times. יא. I never sent the screenshot. דו האסט שוין גע comment ט אזוי סאך אז מ'האט דיך יא, ארויסגענומען איך האב פון די נישט געלייגט קיין raffle. Screenshot. הא? דאס יא, מ'האט דיך אריינגעלייגט. אה okay דעמאלטס איז גוט. העלא, מיין נשמה איז א ראזשינקע? ניין דאס איז שוין גייט דיך יעצט געקאמענטעד. אריינלייגן. אה דארף קאמענטן? אה. יא. גייט דיך יעצט אריינלייגן. ניין ניין נעם נישט אוועק פון יענעם. He doesn't have אה okay. he doesn't have the time to send a screenshot to email whatever he doesn't have that that kind of okay time. So אונז גיימיר יעצט spin ען די wheel, כ'האב דא אלע נעמען אריינגעלייגט, אונז גיימיר ארויסנעמען א געווינער, די קעמרע קען עס זעהן, גיי tap ן דא, א רגע לאמיר זיכער מאכן די volume ס'האט א שיינע Looks like audio. one of those sites where like you saw אזא scam, און דו click סט spin the wheel to win a million dollars and then you have to download seven apps, subscribe ן. אדער לייגן אריין פופצן דאלער. יא. נאכדעם באקומסטו אלע error messages יא און אלע. errors. Anyway so אונז גיימיר יעצט אויסרעפלען א 500 דאלער gift certificate פאר יעדער איינער וואס האט subscribed, געמאכט די bell notification, אריינגעשיקט א screenshot, און דער וואס האט אריינגעשיקט א screenshot אז ער געקאמענט below איז אריינגעגאנגען צוויי מאל אין די גורל, און מ'גייט יעצט ארויס choose ן די געווינער, כ'גיי בעטן אברומי ברייער פאר די צענטע episode ער זאל דריקן די wheel. דריקן די אדער ווייסע button? spin ען? אדער איך דארף עס דרייען? ניין ניין דארפסט דריקן אויף דעם, אזוי, oops. No, that didn't help. אויפן wheel, אויפן wheel. אויפן wheel, נישט אויף די ווייסע? יא, tap אויפן wheel. Oh wow. Camera קען עס זען? Cameraman האט אראפגעלייגט. So colorful. חילו פאוזן. Wow. ווער איז דאס? חילו פאוזן. No way! אלי. אלי פאגל. פאגל. אלי פאגל. וואס איז nice! אלי פאגל איז די געווינער פון א 500 דאלער gift certificate at lakewoodhost dot com. אלי פאגל, I'm not sure if it's Yiddish or English, but you have, for the 500 dollars, you get a house on for Shabbos, and you'll get Moshe, Chili, myself, and Pini. און אלע זיינע 12 די וואס ווערן אינמיטן שבת guests. Anyway. Lakewood איז דא? יא. And now it's time. און ס'איז נישט נאר Lakewood, און ער קען rent ן א הויז, סיי אין Lakewood, upstate, Monroe, אפילו אין, משה גייט געדענקן. North Dakota? South Carolina, Myrtle Beach. North Dakota איז where he wants to do business. אלעס אויף Lakewood הויז. יא, ס'איז דא גראז. He said ס'איז דא גראז. די government געט אוועק free land דארטן. א מינוט, און טאמער ווילסטו וויסן וואס איז Lakewood Host? יא. Watch this. ניין, מ'האט שוין אנגעצינדן. That's the best. That was the best. זיין script איז געשטאנען, דארף עס טון אזוי. Anyways. After the גורל, חילו please announce, watch this. און די עולם זאגט, מ'האט עס שוין געטון און מ'לאכט. Okay. Anyway, so שיק א אימעיל צו talks at latestsimchas dot com. שיק א אימעיל צו talks at latest, talks at latestsimchas dot com, אלי פאגל, און מ'גייט דיך אריינשיקן אלע information. This is the אלי פאגל that was subscribed to latest talks? יא. The same guy? ניין, ס'איז געווען זיין חברותא. So he put it in for him. יא. און זיי זאגן יא, און זיי זאגן פאר די שווער אז זיי ווילן לערנען, פארשטייסט נישט? וואס? פארשטייסט נישט? ניין. פארשטייסט נישט? פארשטייסט נישט? יא. Okay. Okay, יעצט קען מען צוריק קומען צו מיין question וואס איך האב געפרעגט פריער פארן גאן איבערהאקט. ביי די יונגער דור. ביי די יונגער דור. איך בין גארנישט אזוי יונג. די viewers, די viewers ווילן וויסן פון דיין ביזנעס וואס דו טוסט. זיי ווייסן, זיי זעען ס'ליגט אזא toilet ביי א construction site. וואס געשענט אלס? ס'קומט אן, מ'נעמט עס, מ'ליידיגט עס אויס, ס'איז דא א א קאמפאני וואס קומט אריין, דאס איז א warehouse וואס דו האסט אויפגעסעט, וואס ווערט און וויאזוי פארט דאס צוריק ארויס נאכדעם? So basically די process. ס'הייסט operations. Operations, so די process איז זייער simple. So basically איז once עס לייגט מען אראפ א portable toilet, ס'איז דא צוויי מיני customers, סוג customers אונז האבן, צוויי categories פון customers. איינס וועט זיין איינער וואס טוט construction, okay, so ער איז א contractor, די health department הייסט אים אז ער מוז האבן א בית הכסא אינדרויסן פון די בילדינג, די הויז, די בילדינג, whatever ער בויט, און אדער א פארק whatever ער בויט, ער מוז עס האבן אינדרויסן ווייל ער דארף קענען provide ן פאר זיינע ארבעטערס ווי צו גיין בשעת ס'איז נאכנישט דא קיין plumbing, ס'איז נאכנישט דא קיין, okay. יעצט די health department אויך dictate וויפיל מענטשן per unit, סאו ס'טייטשט איז 10 ארבעטערס פאר א 40 hour week וואס איז א נארמאלע וואכנטליכע ארבעט איז איין בית הכסא, so טאמער דו האסט לאמיר זאגן הונדערט ארבעטערס דארפסטו האבן 10. יעצט ווען דו דינגסט די בית הכסא איז part פון דעם קומט אריין די deliveries אראפצולייגן, second part קומט אריין אז איינמאל א וואך קומט א truck און basically clean ט עס אויס, דאס טייטש איז די truck האט א vacuum, ער צינדט אן דעם vacuum און אלעס גייט אריין אין דעם truck, און פון דארטן האט ער א צווייטע tank וואס איז פרישע וואסער, ער שפריצט אויס די גאנצע די גאנצע זאך, די גאנצע unit שפריצט ארויס. So it gets cleaned on location. Gets cleaned on location, on location, meaning די permit וואס אונז האלט מיר, די permit that we hold from New York State און Jersey און different places, different states און whatever, allows us to carry waste און צו service ן per location ווי ס'גייט. So דאס איז וואס ס'געשעט. So אין general, די קאמפאני, so אויב דו ביסט א builder און דו נוצט אונז, אויב דו נוצט אונז נישט, נוצטו איינער וואס איז just half as good as us, אבער די קאמפאני וואס דו נוצט, Basically in general עס איז א life time client because ווען ער ענדיגט בויען דאס, ער איז אין די ביזנעס to hunt צו קענען בויען א אנדערע בילדינג און אונז זעמיר just מיט אים. און once די construction איז געענדיגט, אונז pick מיר אויף די units קומט אריין אין די yard, אין די yard איז דא yard managers מיט yard fleet managers whatever, זיי גייען דורך די unit top to bottom צו די lock איז גוט צו די toilet paper holder איז גוט צו די אלעס אלעס צו אלעס איז דא דארט מסודר, און at some point טאקע דארפסטו retire ן units, okay דאס איז שוין צו אלט צו שמוציג צו whatever, און פארקויפט עס אן די used market. So ס'איז דא, ס'איז דא, דו האסט units וואס דו ווייסט אז ס'גייט אין פלעצער like construction sites, עסט אראפלייגן די מער run down ones. So אונז האלט מיר צוויי separate fleets, איינס fleet וועט זיין פאר events וואס שוין זיין nicer, און איינס וועט זיין events וועט זיין א fleet פון construction, so for example א construction guy אז די floor איז צוקראצט he couldn't care less ער קומט אריין מיט זיין boots און finish, אבער אן event זי מאכט דארטן עפעס א שטיקל שמחה און ס'קומט דארטן אריין מיט שיינע שיך קומט מען אריין דארטן obviously וואס ס'זאל אויסקוקן brand new so עס דארף מען האלטן separate יא. So you pay per day, these people pay per day, per month? Per month יא. If you can't have it for a month let's say for א שמחה. אויב א מוסדות מאכט א חתונה נעמט ער עס פאר א טאג, ניין? Minimum time. There's a minimum time. This is I was for some reason I was thinking of something else like people just need a portable toilet on a location so you sell it to them. לאמיר זאגן א מוסדות מאכט חתונה זיי דארפן האבן אינדרויסן portable toilets די VIP. So היינט נאכט מאכט בעלזער רב חתונה, כ'ווייס נישט ווען די גייסט הערן די דאס, but בעלזער רב מאכט חתונה היינט נאכט, איז דא א קבוצה פון בעלזער חסידים וואס גייען עס watch ן ערגעץ די חתונה כ'ווייס נישט ערגעץ אין מאנסי, און זיי האבן געבעטן צען בית הכסא'ס האבן זיי געבעטן דארטן, so כ'ווייס נישט at which point, but at some point ווייס איך איז געווארן delivered, פשוט געווען אין אפיס צופרי איז געווען איינע פון די questions ביי די meeting, so ס'גייט ווערן delivered at some point היינט, ס'גייט ווערן אויפגע picked at some point מארגן. אין essence צאלן זיי די זעלבע, ניין ניין רעגולער דאס, און אין essence צאלן זיי די זעלבע די זעלבע type of א price ווי א מענטש וואס פאר א חודש. יא אזוי ווי car rental קענסטו ארויסנעמען פאר 800 דאלער א חודש אדער קענסטו ארויסנעמען פאר פאר הונדערט דאלער א טאג צו פאר אכציג דאלער א טאג יא. So. און then די truck דארף גיין צו די waste department אז ער ווערט פול און ער דארף זיך אויסליידיגן יא. און אונזער trucks זענען אלע purple fully wrapped און again עס גייט מיט די קאנצעפט פון די idea די קאנצעפט פון וואזוי אונז treat ן אונזער אונזער equipment אונזער ארבעטערס און אונזער customers. איך האב אייביג געהאט אזא קשיא ווען איך זעה א garbage truck press ן garbage און דו ווייסט ווען א garbage truck פארט דורך דיין בלאק קען מען נישט סובל זיין דער גערוך דאס איז דאך נישט קיין clean ע ארבעט וואס איז דאס וויאזוי דאס איז you got used to it or it's So די simple ס'איז דא א answer. chemical וואס מאכט אוועקגיין די גערוך. So די simple answer צו דיין question איז איז יארן צוריק בין איך געווען מיט מיין ברודער אונז האמיר געהאט דעמאלטס האבן געדארפט אויסליידיגן עפעס און ס'איז אפשר געווען אין סקווער כ'דענק נישט פונקטליך ס'איז דורך די גאנצע bunch בחורים זאגט פוי ס'שמעקט ווייל ווען די vacuum ארבעט וויאזוי ארבעט יעדע vacuum אז די צינדסט עס אן אז ס'שלעפט אריין פון איין זייט גייט דאך ארויס smoke פון די אנדערע זייט איז די smoke obviously האט נישט קיין גוטע שמעק איז which גייט פארענטפערן דיין קשיא אויך ווען ער פארט down די road איז די garbage truck ער קוועטשט נאך די וואסער רינט נאך פארשטייסט שמעקט עס ביי אונז נישט ווייל ס'איז contained once די vacuum איז אויסגעלאשן within a few seconds איז נישטא קיין שמעק, אבער סאו כ'בין געווען דארט און ס'האמיר גע vacuum ט און ס'איז געווען איך און מיין ברודער אזוי ווי איך זאג דיר ממש מיט די האנט אליינס, און אפאר בחורים אדורך ביי די פוי ס'שמעקט, און מיין ברודער זאגט זיי צו אונז שמעקט עס ווי געלט. יא, ענק זענען אין די געלט ביזנעס. Very very good answer. כ'האב דיר געגעבן נאך א תירוץ, כ'האב דיר געגעבן נאך א תירוץ, כ'פארצייל עס אסאך מאל ווייל איך הער ס'איז ווערט פאר מענטשן צו הערן און צו פארשטיין. So, ס'איז געווען די יארן, די זומער פארשטייט זיך איז busier ביי אונז, ס'איז דא events all over the place, און איינע פון די events וואס אונז טוהן מיר איז די Pakistani Day Parade, יעדע מדינה האט, זיי האבן א parade, זיי מאכן א parade, Fifth Avenue, Manhattan, Madison, whatever. I like the קוקובנעס. They like the Jews, פארשטייסט? So, so, זיי זענען געווען אונזער customer forever and ever and ever. They love the purple. They love the purple. Don't bring me no blue. וויאזוי האסטו געוואוסט? דו האסט געהערט מיין voicemail? He is taking the Spanish over there. Why they taking away everything over there? איך מיין באמת אז דו האסט גע run דעם דזשאב, איך ווייס נישט. He's having problem every time taking off the stairs is problem. So אונז זעמיר געווען, so אין די אין די אין די ביזנעס געווען א קלענערע ביזנעס. ווער מיינסטו נעמט די portable toilet צו די Spanish parade? Spanish Day Parade? ווער מיינסטו נעמט עס? מעקסיקאנער? There's no Spanish Day Parade. So there's a Haitian Day Parade, there's a Mexican Day Parade, there's a Puerto Rican Day Parade, there's all these different parades. So Spain doesn't have a parade? They maybe have, but maybe a small thing. זיי דארפן נישט האבן קיין units. Anyway, so יעדע יאר. Israel Day Parade. What? So יעדע יאר. וואס איז דאס געווען? וואס האט ער געזאגט? וואס האט ער געזאגט? איך גיי זינגען א סקווערע ניגון. הובו נגילו. ס'גייט דיר גוט, הא? דאס איז א סקווערע ניגון. ס'איז א סקווערע ניגון, יא. נישט מיט די ווערטער אבער. ניין? מ'זינגט עס אן די ווערטער. קה אכסוף? הבה נגילה. ניין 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 ניין. I mean it is. יא יא. ס'איז א רוסישע ניגון back פון די היים. ס'איז א סקווערע? אה, like every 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 like Ukrainian חסידות has those songs. נו, ס'איז געקומען צוזאמען מיט די boots. It came like as a package. They looked inside, איינער פון די boots like, וואס איז דאס? ס'איז א ניגון פון דערהיים. זיי זינגען פון דערהיים, יא יא, מען זינגט עס יום טוב. הבה נגילה. Anyway, so זיי זענען געווען דיין, זיי זענען געווען דיין customer. זיי געווען מיין customer, עס איז זייער שנעל, איך וויל דיך נישט אויפהאלטן, אבער למעשה איז, again, אונז האבן נאך א וואך א האלב צו גיין, יא? So, so ס'איז געווען אזוי, so אלע גרויסע jobs פלעג איך אליינס run ען, איך האב נישט געהאט קיין dispatch, איך האב, אונז האבן גע run ט, ס'איז אזוי ווי א sponge, ס'איז דא פון די מענטשן אין customer service אפילו, פון די ווייבלעך וואס האבן געארבעט פאר אונז, וואס ווען דו גייסט און דו replace סט each פון זיי, replace סטו זיי מיט פיר, מ'האט מ'האט געוואקסן צוזאמען, און ס'איז געווען די motivation, און ס'איז געווען וואכן וואס מ'האט נישט געצאלט קיין payroll, און איך האב זיי געדארפט מיט גוטע ווערטער דארפן ווייסן אונטערהאלטן ס'גייט קומען ס'גייט געשען, איך זאג דיר מ'האט געשלעפט דא שטריק, ס'איז געווען לעבעדיג. Anyway, so איינע פון די צייטן איז עס, so די Pakistani Day Parade זיי האבן געדינגען 20 units פון אונז, און 20 units איז געווען א גאנצע ריזיגע 36 פוטער trailer, וויפיל drivers האב איך געהאט so מ'קען drive ן, איך האב נישט קיין CDL וואלט איך גע drive ט anything and everything, און איך בין אריינגעשמיסן דארטן זונטאג פארטאגס, און איך האב זיי delivered די units. און פון דארטן האב איך געדארפט גיין צו א school אין מאנסי וואס האט זיך פארברייטערט, און מ'האט געדארפט קויפן, מ'דארף, זיי האבן געדארפט נעמען trailers ווי ס'זאל זיין schools, nursery, kindergarten, whatever זיין אין די trailers. און אין די trailers קומען אסאך מאל א בית הכסא, ווייל דו האסט נישט קיין waste tank ווי די waste גייט, און דו האסט נישט קיין fresh water tank ווי די fresh water קומט פון. דעמאלטס קומען אונז אריין, אונז ברענגען מיר די connections, לייגן מיר א waste tank פון אונטן, מ'פומפט עס פאמפן איינמאל א וואך, מ'לייגט אריין א fresh water tank, ס'דא אויף construction sites, ס'דא אסאך מאל אזעלכע trailers, ס'הייסט א fresh water system, it's on our website, we do that. So כ'בין געקומען מיט צו דארטן, איז געווען א couple of rabbis per se, these were bend down guys, I mean, you know, נישט bend down, אבער נישט קיין חסידישע אידן. אזוי ווי אים. און, you know, זיי קומען פון לעיקוואד אפאר on the board, whatever, און they came to meet, to figure out, די couple, די couple האט עס. So זענען געקומען basically צו, צו דאס. וואוילע משה. געזען האט גע blush ט. So זיי האבן געהאט, so זענען געקומען דארטן און ער האט ארויסגעשטעקט זיין הענט מיר צו געבן שלום עליכם, און מיר קומען אנגעטון דעמאלטס at that point, איך שטעל מיר פאר ס'איז געווען jeans און א cap, איך געדענק נישט, נישט וואס דו קוקסט מיר יעצט אויס. און איך האב ארויסגענומען מיין הענט מיר צו געבן שלום עליכם, זאג איך אים ניין, ווילסט נישט שאקלען מיין הענט, איך האב יעצט געענדיגט deliver ן 20 בית הכסא'ס פאר אן event און פערטיג. ער כאפט אן מיין הענט, די הענט וויל איך שאקלען! די הענט וויל איך שאקלען! ער איז נהנה מיגיעת כפו, ער ארבעט שווער, זונטאג פארטאגס איז ער געגאנגען deliver ן, איך was like wow! Really? פארשטייסט? ניין, דו קומסט יעצט פון א toilet. I shook his hand before. By the way, סאטמאר, כ'מיין ס'געווען סאטמאר רבי, איינער האט אים געפרעגט ער דארף קענען, whatever, ער דארף פרנסה, כ'ווייס ארויף און אראפ, האט ער געזאגט, איינע פון זיינע זאכן, יא, איז דא garbage truck, סאטמאר רבי האט געזאגט, נעם, זיי א garbage truck, וואס איז די פראבלעם? זיי א truck driver, זיי, טו עפעס, א bus driver, וואס איז די פראבלעם? The Satmar Rebbe had a lot of different things about business, right? I heard the, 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 the joke with the פרשת המן, was it? Or was it? Yeah, yeah, פרשת המן? יא, ניין אזייגער איז א גרויסע סגולה. ער האט אויך געהאט עפעס מיט די מייז? Episode. That was. ניין, יענץ איז די עסן, די עסן רבי. ניין, צו האבן געהאט א episode. יא, אז רב שי, רב שי איז episode, א special episode פאר okay, so איך קען זיצן אויף דעם subject פאר ווי לאנג עטס ווילטס, but אפשר, איך ווייס נישט, די viewers זאלן נאך האבן נערוון at this point. איך וויל וויסן צו דו ביסט involved אין יעדע detail, יעדע nitty gritty פון דיין ביזנעס. Absolutely not. און ווי ווי שטארק גייסטו אריין אין די details? למשל, דו ווייסט אז היינט ווערט delivered ביי בעלז toilets אין מאנסי, כ'ווייס ווי 20 toilets, ווי אזוי ווייסטו, פארוואס ביסטו involved אין די detail? So פארוואס איך בין involved אין די detail איז געווען איז because דער אינגערמאן האט מיר געלאזט א voicemail personally אויף מיין cellphone, און כ'האב, כ'ווייס נישט ווי מ'רופט עס ווי ס'קומט אריין, ס'נישט אויף אזוי ווי Verizon voicemail, visual voicemail, so דו קענסט עס forward ן, קענסט forward ן די message צו א אימעיל, און כ'האב עס גע forward ט צו איינעם אין customer service, און היינט ביי די meeting, די, היינט איז געווען דינסטאג, so 9:30 איז געווען א meeting אין אפיס אזוי ווי יעדע וואך, איז איינע פון די questions געפרעגט וואס איז געווארן מיט יענע voicemail, איז דאס. So די אייבערשטער האט מיר באשאנקען מיט גאנץ א גוטע זכרון, און. און ווען מיט א מיט סייעתא דשמיא איז דו פרעגסט די די דו טרעפסט די bump אין די זעץ, אבער איך האב א זאך אז דארפסט פארשטיין אזוי, ביז בערך 4 יאר צוריק האב איך גע run ט אלעס, דאס טייטש איז איך בין געווען CEO, CFO, dispatch, KGB, כ'בין געווען dispatch, כ'בין געווען operations, on top of maintenance, אלע מיני די סארט זאכן, purchaser, אלע זאכן איז, און איך האב געהאט מענטשן אבער just not enough, okay? איך ארבעט זייער שווער היינט because איך נעם אסאך אויף מיין פלייצע, ס'איז דא אסאך זאכן ארום און ארום און ארום וואס איז געשען, נישט specifically צו די קאמפאני, אבער וואס איז געשען איז אז all די emails, for example, info at John to go, info at VIP to go, און so on, די אלע זאכן זענען אריינגעקומען צו מיין טעלעפאן, איך בין געווען אזוי ווי א DJ, איך האב עס געשיקט צו ווער ס'דארף עס באקריגן, פארשטייסט? So obviously that has been changed, ס'קומט נישט, ס'קומט נישט צו מיר, אבער I still kept אז ס'קומט אויך צו מיר. So אין general, איך האב א inbox וואס אלע emails פון די אפיס, נישט emails ווי דייענע שיקט א אימעיל פאר יענעם, נישט די זאכן, כ'רעד יעצט אבער ווען ס'קומט אריין quote request, ס'קומט אריין chat, אונז האבן 24 hour, חוץ שבת איז דא 24 hour chat agents אויפן די website, איז די chat, איך באקריג א copy פון דעם, און איך קען מיך מאכן זייער סאך מאל, מסתמא combined 20 30 hours of a week, צו אויף אויפן פליגער צו whatever ס'איז, און איך וועל literally דורכגיין די זאכן, און איך וועל question ען. אדער איך וועל אוועקלייגן א זאך, איך האב א folder אין איינע פון מיינע, דאס האב איך א folder וואס די Tuesday morning meeting, וואס איך אוועקלייגן און I'll ask it, I'll כ'על עס fund ן, כ'על עס פאדערן, כ'על עס so, I'm very much on top of that. און די קאנצעפט איז very simple. So, ס'דא דריי פיר זאכן וואס איך זאג ביי אונז אין אפיס. די first thing איז, אז ווען דו ביסט אין ביזנעס, your goal has to be to retain, צו צו האלטן ninety eight percent פון דיין קאסטומערס. Because טאמער דו ביסט אין ביזנעס און דו האלטסט נאר זעכציג פראצענט פון דיין קאסטומערס, דעמאלטס יעדע יאר ביסטו נאר ביזי, דו קענסט זיך נישט וואקסן העכער ווי דו ביסט געווען לעצטע יאר because ביסט ביזי צוריק צו כאפן די ערשטע פערציג פראצענט. אין ארדער צו קענען זיין ninety eight percent, האלטן ninety eight percent פון דיין קאסטומערס דארפסטו האבן זייער גוטע קאסטומער סערוויס. און די איינציגסטע זאך וואס מען דארף מורא'דיג גוט אויסלערנען פאר קאסטומער סערוויס, קאסטומער סערוויס זענען usually מענטשן וואס האבן ליב צו please ן. So מענטשן האלטן אין קאסטומער סערוויס, אבער ער האט געבעטן די און די request און איך קען אים נישט געבן די request, so וויאזוי גיי איך אים please ן? ניין. דיין קאסטומער וויל נישט די request. דיין קאסטומער וויל א תירוץ. So פאר example, אויב Google, פון Google SEO whatever, וועט אריינקומען א quote request פאר א חתונה, זייער ליב North Dakota, אין North Dakota ווי כ'האב נישט דארטן קיין location ווי איך קען אים נישט service ן אויף די weekend, don't ignore that email, unfortunately, as of right now we only service so and so city in North Dakota for rentals that are six months and longer. און that's it. און you have no idea how many replies come back, I really appreciate your quick reply. That's customer service. Customer service doesn't mean you giving the guy what he wants, because if you קענט גיוו איט יו קענט גיוו איט. און די second thing וואס איז זייער וויכטיג אדער די דריטע זאך וואס איך האלט איז basically we are a yes company. Okay? So a yes company goes across the board. John to go, VIP to go, Guardian Booth, you know, פון tenants אין די real estate market. We're a yes company. So I would try to say yes to your request as much as I can. אבער אויב ס'איז א weird request, און איך האב דיר געגעבן א דוגמא, אונז האבן געהאט א request אז איינער האט געוואלט א איינע פון די גרויסע utility companies האבן געוואלט מ'זאל קענען deliver ן צוואנציג טויזנט gallon וואסער יעדן single טאג פאר א period פון ninety days צוויי יאר צוריק אין די city, okay? יעצט מיינע trucks carry ן 350 gallon פון וואסער because זיי דארפן עס האבן פאר די portable toilets, that's not twenty thousand gallons and so on, so איך own נישט די trucks. I said yes, and I gave him a price, ווייסט וואס די פרייז איך האב געגעבן? That in this ninety days I actually covered, paid out my trucks that I had to buy. And they paid for it. So have that yes attitude because you will be shocked at what people are willing to pay you. איינער האט פארציילט א story, איך געדענק נישט ווער ס'איז געווען, קען זיין Manny Hoffman, אז basically ער איז געווען אין ארץ ישראל און איז אריינגעגאנגען אין א אין א store ווייל ער האט געזען אויפן טיר שטייט אונז פארקויפן נישט קיין ice cream. אייז איז ice cream, איז אריינגעגאנגען inside ער פרעגט אים וואס איז פשט, יא פון דעס, זאגט ער איך ווייס נישט אזוי סאך מענטשן walk ן אריין און זאגן אז זיי ווילן האבן ice cream, ניין, so האט ער געזאגט הייב אן פארקויפן, ברענג אריין א freezer הייב אן פארקויפן, נישט ארויף לייגן א sign, you're losing business. קענסט די sign business? די sign די sign מעשה? נו. איינער געהאט א fish store, האט ער ארויף געלייגט אויף זיין sign, דא פארקויפט מען פרישע פיש. קומט איינער אריין, דא פארקויפט מען פרישע, וואס די דארטן? וואס די דא? גייט ער נעמט לייגט ארויף א X אויפן דא. קומט אריין א צווייטער, פארקויפט מען פריש, דו טיילסט עפעס? אוודאי פארקויפסטו. אוודאי פארקויפסטו. קומט אריין א דריטער, פרישע פיש. וואס עפעס אלטע פיש? אראפ מיטן sign. קומט אריין דער פערדער סוחר. האלא. פיש? א בלאק אוועק שמעקט מען אז דו פארקויפסט פיש. לייגסט א sign? לייגסט א sign וואס איז sign? Follow the smell! Follow the smell! אזוי ווי דו זאגסט, זייער גוט געזאגט. I had a client of mine that once told me you have to offer a certain service, I'm a graphic designer right, he said you have to offer a certain service, I said my clients don't need it, he says so what? Offer that service your client, you'll get clients that need it, וואס הייסט? So ס'האט ער געזאגט, דאס קאסט דיך נישט קיין געלט דאס צו offer ן, ניין, ער האט אים געזאגט נאך א זאך, ער האט אים געזאגט your clients don't need it, you don't know who your clients are. האסט obviously נישט גע touch ט די clients. Very good, very good. Your existing clients. Existing clients don't need it, exactly. איך האב זייער אסאך מאל מענטשן פרעגן, איך טו marketing יא, so זייער אסאך מענטשן פרעגן דו קענסט run ען מיין Instagram account, דו קענסט run ען מיין social media, מיין ענטפער איז ניין, אפילו איך האב אזוי סאך requests, but because ס'לוינט זיך נישט פאר מיין קאמפאני, אזוי ווי דו זאגסט, דו האסט געגעבן די פרייז, עס האט אויסגעצאלט די trucks. אז דו קענסט נישט, אז דו קענסט נישט מאכן צו סאך געלט אויף די service און זייער סאך customers בעטן עס, don't do it. Walk נישט אריין אין די trap. It's a trade off. זיך סתם צו מוטשענען און נישט מאכן קיין געלט איז no point for it. Exactly. You're in the money business. So איך האב דיר יעצט געגעבן א קליינע, exactly. So איך האב דיר געגעבן א קליינע tip. VIP to go, John to go האט זיך געעפנט אין 2004, VIP to go האט זיך געעפנט אין 2009. און די reason ס'האט זיך געעפנט איז געווען איז ווייל אין 2009 איז געווען פאר swine flu אויב דו געדענקסט. ביסט געווען אין כיתה ד'? So ס'איז געווען swine flu, געדענקסט דעם swine flu? און ס'איז געשטארבן, מענטשן זענען געשטארבן, מ'האט דעמאלטס געהאלטן ס'גייט שטארבן, ס'גייט זיין און whatever. און די CDC האט אונז אנגערופן, זיי האבן געזאגט אז זיי עפענען אויף warehouses all across the country ווי מ'גייט צוזאמשטעלן די vaccines, נישט געווען אזוי ווי אין קאראנע האט מען נישט געהאט קיין vaccine, זיי האבן געהאט א vaccine, אבער זיי האבן עס געדארפט צוזאמשטעלן ווייל ס'איז געווען א אוועקגעלייגטע זאך, און זיי האבן זיי האבן געדארפט האבן, because א warehouse געווענטליך האט איין בית הכסא, צוויי בית הכסא, דריי בית הכסא'ס, דא האבן זיי געדארפט אריינברענגען הונדערטער מענטשן on twenty four hour shifts, they needed restroom trailers, די קאמפאני גע own ט צוויי restroom trailers as part of John to go, און די guy asked me אויב איך קען אים צושטעלן, איך מיין ס'איז געווען at the time פערצן restroom trailers with daily service און so on and so forth, אנגעפאנגען פון סאקראמענטא קאליפארניע, Suwanee Georgia, Memphis Tennessee, you know all these places, which איך בין קיינמאל נישט דארט געווען אפילו, you know that type of thing. I said yes, absolutely, we get it done. מיין ברודער האט מיך געוואלט הרג'נען. און but איך האב אים געבעטן א מטבע. און that's what put VIP to go on the map. Wow. So דאס איז דו דאס איז די reason פארוואס דו ביסט אזוי גרויס און אזוי successful because you said yes on everything. Absolutely yes attitude. Wow. און Charge for it, I'm not saying that. מושי, דו דו האסט געדארפט גיין, וויפיל מינוט האסטו נאך? I have to go. דארפסט שוין גיין? די second? חתונה. We gotta go. The rest I guess you can do without me. No, we can't, we can't. ניין. וואס גייט מיט מחזק זיין? ניין. Wow. מען מאכט נישט, אז מען האט אנגעהויבן די episode מיט דיר, ענדיגט מען עס מיט So דיר. מושי, דו האסט נאך Wow. 10 מינוט צו בלייבן דא, ביז מען ענדיגט. Okay, So, so let's get to a subject and let's do this. So איך האב א question אזוי, דו האסט דאך זייער שטארק ליב antiques. Antiques איז א זאך וואס the rich invest in. ס'איז א זייער א באקאנטע זאך. יעצט, antiques ארבעט ביי personal connection צו עפעס, יא? דו גייסט וואלן קויפן א, לאמיר זאגן א שטעקן פון עפעס א רבי, because דו ביסט personally connected צו יענע רבי, דו ווילסט האבן וואס יענע רבי געהאט אדער whatever. ס'האט א certain values because ס'איז א personal connection. איך האב געהאט א רבי וואס געהאט א שטעקן אויך. דער מלמד, דער מלמד. יא. און דו האסט מיט יענעם נישט געוואלט האבן קיין connection. Right. Anyway, See, it's so volatile. ס'האט ס'האט א א דאס, so ס'מיינט אז די value גייט ביי וויפיל מענטשן ס'פילן connected צו די זאך, right? יעצט, די זעלבע זאך איז, basically ס'איז א market וואס קען גיין up, ס'קען גיין down, certain צייטן איז עס זייער, פארט עס ארויף, at least רוב מאל, יא, פארט עס ארויף, דאס איז probably the reason פארוואס דו invest, because דו האסט עס ליב און דו ווייסט אז ס'גייט נישט פאלן אין value, און ממילא ווילסטו עס האבן, because you have the connection to the product, and ס'גייט ארויף אין value, but חוץ פון דעם, ס'קען אויך פאלן. ס'קען איין טאג decide ן, מענטשן גייען decide ן, ס'איז נישט ווערט, און זענען נישט אינטערעסירט דאס צו קויפן, which happens sometimes, אדער טאמער דו פאלסט אריין מיט א זאך וואס איז נישט וואס זיי האבן צוגעזאגט אז ס'איז. Right? יעצט די זעלבע זאך מיט crypto. Crypto פארט ארויף, פארט אראפ. So, וואס איז דיין thoughts אויף א מענטש וואס קומט און זאגט, איך וויל, איך וויל invest ן אין crypto, because איך האלט, לאמיר זאגן, Bitcoin גייט אנקומען צו עפעס א ריזיגע זאך, but אפשר גייט עס אראפפאלן. ס'האט די זעלבע זאך. What he's saying is that since it's based off hype, it's based off a personal זאך, it's not real, then it's technically the same. Well, how is it different? Okay, so I'm going to touch crypto, which is the אחרון, but just for ממש a second. I have money in crypto, but you can only invest money in crypto that you're willing to lose. Right. I'm sorry, let me rephrase this. Nobody wants to lose anything. You could only Willing. invest money in crypto. So אזוי ווי דו גייסט in Six Flags, you pay $80. You go to a casino, you say, okay, I'm going to gamble $500 on blackjack. That's it, if you're a controlled person. The same thing you could do with crypto. Yes, chances are we can make money. Chances are it's going to go down because at the end of the day, it's very hard to explain it. And the third problem is that crypto is ממש the opposite of what you were saying in terms of antiques. That antiques, you can't produce another Slavita Tillim. But you could, but crypto keeps on producing and producing and producing. You're just hoping that So the that's need a and the left, hype. And Nein, so that's a left, yeah. but Bitcoin האסטו נאר 21 million. That's the total. Understood. Antiques, there's only one. Okay. Right. So, לאמיר Maybe. אנפאנגען אזוי וועגן, וועגן Mostly. antiques. מענטשן invest ן נישט אין antiques. It's not called an investment. So, rich people invest in antiques. It's not called investment. Rich people buy antiques. It's not a business. It's not an investment. It's not an investment. It's a Rich people expense. buy antiques. It's not an expense No. either, and I'll tell you why. Okay. It's rich people buy antiques is a little bit because of the, obviously because they like it, because איינער וועט קויפן antiques ספרים, דער צווייטער וועט קויפן antiques, וועט ער קויפן אלטע paintings, און דער דריטער מענטש וועט קויפן, חפצים, אלטע pens, אדער watches, אדער whatever, and so on, okay? So, און איך וועל זאגן, וואס איך קויף, but we'll get to that in a second. The greedy way of saying it is because rich people like what you can't get. Or rich people like to buy what you don't have. דעמאלטס איז ער important. ער איז וויכטיג דעמאלטס. דו קענסט אריינגיין צו מיר, איך קען דיר ווייזן. Wow. People will always come to him. Okay, Always. so that's the greedy answer to it of why people buy it. The reason why I buy antiques, I love antiques. I love the rush. I love the having it. און איך זיץ כמעט נישט מיט דאס. איך קען עס מאל, מיינע קינדער קענען עס פרעגן, טאטי, האסט דאס געקויפט פאר $50,000. דאס איז אנגעקומען, איך האב נישט אנגעקוקט, עס באלאנגט אין safe. אדער עס אריינגעלייגט, דאס באלאנגט יעצט אין א שאנק, whatever the case is. I don't sit and draw over it. איך קען טוישן אן mailing address. Man, It's power, no? Oh, מיין שפארעכץ נעמט מיר נישט אראפ. Okay. I usually spend money on two things. Either something that makes me comfortable, my car, a new phone, okay? That makes me comfortable. A first class seat in a plane, or something that's going to make me money. Antiques, in what I buy, makes you money. Not that I'm going to sell it, but in an appraised value, it's money. So I'm going to give you a story, and it's real fast. And I'm gonna, so in 2007, when the market went haywire, I already had antiques at that point. און איך האב דעמאלטס געהאט פינף בלעטער, איינע פון די זאכן דעמאלטס געהאט פינף בלעטער פון טשנאבלער מגיד. וואס רבי אהרן טשנאבלער איז געווען. לאמיר זאגן רבי אהרן טשנאבלער איז son, so, ס'איז אפשר געווען רבי אהרן טשנאבלער, I don't remember, okay. That I bought for ten thousand dollars א כתב. Okay? And the guy that I bought it from, so זיי זיי ווילן דאך אלעמאל פארקויפן פארקויפן פארקויפן, so they will sometimes give you on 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 בארג, you know, okay, so you making payments, you making five payments, three payments, whatever the case is. And I I may have paid the guy half of, so let's say I bought it for fifty thousand dollars, I may have paid him twenty five maybe. He came back after six months, he bought it back from me for ten, for twenty thousand dollars a pop. Wow. Each. Twenty thousand each. So I I in total I paid fifty, I bought it back for for hundred. I had a תהלים, I had a Slavuta תהלים that I bought I think for seven, that somebody else he bought back from me for fourteen. Wow. And this was the months that I owned it and so on. So at the end of the day, it's valued money. But the problem is that one of the inve- one of the few investments, and that's why it's not an investment, where you have to spend 100% of the investment and you're not and you, and you don't have the chance to recover any of the dollars unless you're going to sell it, is antiques. Is antiques. Because if you buy, דו נעמסט א business און דו invest 300,000 דאלער, okay? און דו ארבעטסט זייער שווער און דו ברענגסט עס צו א business וואס ווערט 5 מיליאן דאלער, so you actually get that money back and you actually build it up that way. אדער למשל, אויב דו קויפסט א building פאר א מיליאן דאלער און די באנק געט דיר 700,000 דאלער, your investment is on a million dollars, but it only costs you 300,000 dollars out of pocket. Understood? The only thing where you, you, you're actually putting out of pocket 100% פון דיין געקאסט, אן צוריק צו זען א אן דאלער. צוריק צו זען א דאלער, נאר ווייל די hype אין דיין קאפ אז ס'איז דא די value, און די value איז דארט. איך האב, איך שלאף נישט קיין איין נאכט טראכטנדיג אז at least וואס איך האב געצאלט פאר מיינע זאכן זענען נישט ווערד וואס איך האב געצאלט. איך וועל דיר געבן א דוגמא. וועלכע זאכן קויפסטו? So איך וועל דיר געבן א דוגמא. איך האב א ספר וואס האט באלאנגט פאר די הייליגע חידא. ס'האט א signature אינעווענדיג אין די front, און אין די back, so אויב ווער ס'ווייסט ווער ס'ווייסט נישט, די חידא האט נישט געשריבן זיינע ספרים, ס'איז געווען זיין תלמיד האט געשריבן זיינע, האט איבערגעגעבן זיינע ספרים. און אין די back פון די ספר, נישט זיין ספר, back פון די ספר, האט ער א גאנצע אריינגעשריבענע page, אזוי סאך ווי ער שרייבט מיט זיין כתב, ס'איז א ספרדישע כתב, ער שרייבט מיט זיין כתב א תורה אויף חנוכה, וואס איז געדרוקט אין איינע פון זיינע ספרים אין פרשת מקץ. אזוי איז עס געדרוקט. די דרוקן איז געווארן שפעטער, זיין תלמיד האט עס געדרוקט. איך האב געקויפט די ספר פאר 7 טויזנט דאלער, אפשר 6 א האלב טויזנט דאלער. There's no way in the world it's not worth six and a half or seven thousand dollars or a lot more than that. איך וועל דיר געבן א צווייטע דוגמא. איך האב א set פון חתם סופר, איך בין אייניקל חתם סופר. איך האב א set פון א תשובה אין עבודה זרה. ס'איז 10 בלעטער, 20 זייטן. Okay, so דער חתם סופר געהאט דריי sizes פון pages ער געשריבן. עטליכע 20 שורות, עטליכע 30 שורות און נאך גרעסער. דאס איז עטליכע 30 שורות. אזא כתב, א צוויי-זייטיגע כתב, פארקויפט זיך היינט אויף די auction מיט צווישן, מיט commissions לאמיר זאגן, צווישן 18 און לאמיר זאגן 25,000 דאלער. א כתב. So דאס איז 10. Okay, 10 כתבים. און ס'האט נאך א מעלה אז ס'איז א גאנצע תשובה, because דער עושר וויל א גאנצע תשובה, ער וויל דאך נישט האבן די תשובה וואס מ'האט אים צעטיילט אויף pieces און whatever. Okay. So דאס איז די גאנצע מעשה. א מענטש איז געקומען צו מיר, מיר געזאגט, listen, ער האט צולייגן די משפחה פאר א לאנגע צייט, דארף חתונה מאכן, whatever. איך האב געצאלט בערך 12,000 דאלער א כתב. If I want to go sell it, I could sell it for $20,000 א כתב. פארשטייסט? So, דאס איז דאס. איך האב א אינטערעסאנטע זאך, איך האב א, איך קויף נישט קיין חפצים. דאס טייטש איז, דאס האב איך געקוקט בשעת מיר פרעגט די קשיא, איך האב נישט געוואלט דאס. Documents, just documents. Documents, כתבים, זאכן וואס קענען זיין authenticated. So איינער האט מיר געשיקט, מיר געשיקט א לילקע, א פארבע א א pipe. א pipe. א pipe. די pipe האט באלאנגט, און ס'איז דא באמת מקורות פון זיינע אייניקלעך דור אויף דור פאר טריסקער מגיד. But פאר מיר, אז, אז, אה, דו קומסט צו מיר אינדערהיים, וואס מאכסטו, וואס טוט זיך hier מיט די הער, און איך ברענג דיר ארויס א pipe, וועמענס איז דאס? טוסטו, אה, יא, טאקע? Okay. ניין, but ס'דא האט נישט קיין value ביי מיר. זאכן. וואס ווערט אזא זאך פארקויפט פאר? ער וואלט מיר עס פארקויפט פאר 50,000 דאלער. But ס'דא documentation, ס'דא אייניקלעך, ס'דא proof. האסט אייניקלעך documentation, but at the end of the day, ווען איך pull ארויס א ספר פון די חידא, אויב דו קענסט אביסל פון די כתבים פון צדיקים, דו וועגסט גלייך אז דאס איז די חידא, איך דארף דיר גארנישט זאגן. Right, but ס'דא certain products וואס מען ווייסט אז די טאביק פיש ס'דא מענטשן וואס האבן אפטער רב'ס בעקיטשע, טאביק פיש, פאר מיר למשל ווען איך האב געזען די בעל שם טוב'ס בעקיטשע, איך האב געזען די בעל שם טוב'ס בעקיטשע, so איך האב עס אנגעקוקט like ווער גייט fake ן די בעל שם טוב'ס בעקיטשע? Me, I'll do it tomorrow, I'll do it tomorrow, what do you mean? ניין, but איך איך וואלט עס נישט געקויפט. ער רעדט עס אנדערש, פון זיין פערספעקטיוו איז עס אזוי, ער קוקט אויף די, ער קוקט אויף דעם, אויפן פיפקע למשל, יא? אה, שיין. So וואס נאך האט איר געזאגט? Right, exactly. נעמסט ארויס דעם דאס פונעם חידא. It doesn't show on it. אדער דאס אז מען קוקט דעם שריפט און מען קוקט וואס ער האט געשריבן. No, but also you know it's a חידא. ס'דא זייער אסאך forgeries. Also you know it's a חידא. זייער זייער אינטערעסאנט. But alright, also you know it's the Chidu, but whatever, the Chidu signed it, let's say, right? If the Baal Shem Tov's בעקיטשע had a signature inside the בעקיטשע, might be a different story. איך האב פארציילט א מעשה, פארציילט דער סאטמאר רב, פארציילט מען אזוי, אז ס'איז געווען א איד, סאטמאר רב, איך ווייס נישט אויב ס'איז אויסגעקוקט, פארציילט אזא מעשה, ס'איז just גוט צו פארשטיין די ביזנעס פון דעם. So פארציילט א מעשה, אז ס'איז געווען זיין סידור איז געווען ביי זיין עמוד ווי ער האט געדאווענט, און ס'איז אריינגעקומען א איד, און די איד האט געטראכט אים אריין, איך דארף פרנסה, אז איך וועל האבן סאטמאר רב'ס סידור, וועל איך דאך קענען, אז געגאנגען געקויפט די זעלבע מין סידור, און ער האט געגעבן א טויש אויף דעם סידור, און ער האט גענומען דעם סידור, און האט עס אראפגעלייגט דארטן, די חברותא וואס האט עס צוגעקוקט האט געטראכט okay wow okay, אפאר שעה שפעטער זעט ער ווי עס קומט נאך א איד, ער טראכט דעם זעלבן עצה, ער קויפט דעם זעלבן סידור, און ער געבט א טויש אויף דעם סידור, און ער גייט עס אראפ דארט, און סאטמאר רב קען נישט געדאווענט אין די אנדערע סידור, אין די פריערדיגע סידור, פארשטייסט? עס איז א מעשה, עס איז אמת, נישט אמת, it's no point, די קאנצעפט איז very simple. א א סידור למשל, איך האב א סידור אינדערהיים, איינע פון די חשוב'ע זשיטאמיר סידורים, אויב דו ווייסט נישט וואס מיינט זשיטאמיר סלאוויטע, ביי די טשערנאבלער גזע איז עס שטארק, וויאזוי ווייסטו? ווייל מיין זיידע האט געהאט א זשיטאמיר ש"ס. א זשיטאמיר ש"ס? ווער? וועלכע זיידע? שפירא. שפירא, okay. נישט שאפראנער רב. ניין. So א זשיטאמיר ש"ס איז איינע פון די weird זאכן, א זשיטאמיר ש"ס איז נישט טייער, because nobody needs it, it's too big and bulky. ס'אבער זייער א weird. כ'האב אויך, אין מיין ערשטע, איך זאג אלעמאל, מיין ערשטע גלגול פאר די market האט געקרעשט האב איך אויך געהאט א זשיטאמיר ש"ס. א סלאוויטע ש"ס איז weird. כ'וועל זאגן רעדנדיג פון ש"ס זאגן א אינטערעסאנט זאך וואס איך האב יא. האט דאס אויך געהאט. א סלאוויטע ש"ס? א סלאוויטע ש"ס איז טייער. א סלאוויטע ש"ס איז טייער. כ'וועל זאגן א אינטערעסאנט זאך וואס איך האב, אז כ'האב עס געקויפט מיט א פעקל פון 80 ספרים, זשיטאמיר, סלאוויטע און whatever, דאס איז מיטגעקומען. So די סלאוויטע שפירא, ער האט געהאט, זיינע אייניקלעך? ניין. יא. עס זענען אייניקלעך. אה, זייער חשוב. So למעשה האט, זיי האבן געהאט געדרוקט ישיבה גמרות, האט מען דאך געדרוקט אסאך מער, ישיבה גמרות האבן געהאט געדרוקט א ראש השנה מסכתא, אזא גרויסע באנד האבן זיי געהאט געדרוקט א סלאוויטע, ווייל זיי האבן געוואלט מאכן mass production, א מענטש זאל קענען זיצן אויפן train, און זאל קענען, זאל קענען, זאל קענען לערנען. און it never came to be. איז דער געזעצן ביי די ס'איז געווען די צייטן ביי די צענזור ווען סלאוויטע האט זיך געענדיגט, דאס איז געזעצן ערגעץ אוועקגעלייגט צו אין א museum whatever, ס'איז כמעט נישט געווארן גענוצט, א הערליך שטיקל א ראש השנה, א סלאוויטע, אזא קליינטשיגע, אזא קליינטשיגע, ס'איז נישטא קיין סאך פון דעם. Wow, און דו האסט די גאנצע set? ניין ניין ניין, ניין ס'איז נאר ראש השנה. פארקערט אז סלאוויטע איז טייער. אבער איך האב למשל א זשיטאמיר סידור איינע פון די טייערע סידורים, וואס basically דו קוקסט אריין דארטן אין די הגדה איז דא דארטן מצה ווי ביי שולחן עורך ווי יענער געגעסן מצה, דאס איז געווארן אויסגענוצט ביי איינעם דורך און דורך, but again די purpose פון די זשיטאמיר סידור איז נישט ווייל so and so person האט עס גענוצט, איז because די שפירא ברידערס האבן עס געדרוקט. הער איך. שוין. So יא, so ס'איז נישט קיין investment, ס'איז אבער יא, אבער דאס איז. And it only gets worth more. אפשר דו ווילסט מאכן א הונדערטסטע episode און אריינברענגען דא אפאר זאכן, דאס וועט אפשר זיין אינטערעסאנט. Wow, זעסט אונז האבן שוין 100 confirm. Okay. Anyway, דא ענדיגן מיר אונז, שלום משה דארף גיין. משה גייט גיין, זאגן איין זאך איז, די זאך פון זאגן די הונדערטסטע whatever, איך וויל דיר אויסלערנען, אין sales איז דא א technique, אז ווען דו ווילסט פארקויפן פאר א מענטש א זאך, דו פרעגסט אים נישט צו ער וויל עס קויפן, דו פרעגסט אים וויפיל ער וויל קויפן. You put it in his head אז ער וויל עס. אדער דו פרעגסט אים נישט צו ער וויל עס קויפן, דו פרעגסט אים וועלכע color וואלט געווען גוט פאר דיר. So now it's in his head that he's buying it. So איך האב דיר נישט געפרעגט צו דו רופסט מיך צוריק. איך האב דיר נישט געפרעגט צו דו גייסט האבן א הונדערטער. דו גייסט האבן א הונדערטער און איך קום צוריק. איך האב דיך געזאגט אז ס'גייט זיין די הונדערטסטע episode, זעסט? But I think we definitely need a part two because we didn't get through everything that we need to get through. Half of it we didn't get through. But it's a very very interesting stuff. So yeah. Thank you so much. No, thank you. You're a very interesting person. און ניין, איך זאג, as informational. Entertaining. האלא, האלא, ביסט א אינטערעסאנטע מענטש דו. יא, okay, you know what, דו קענסט גיין נוצן די VIP דא. ביסט א אינטערעסאנטע מענטש, וואס נוצטו דורך צו גיין דעם טאג? ניין, but איך זאג, דו ביסט זייער informative, זייער, דו האסט אסאך knowledge, און it's very, ס'איז געווען אינטערעסאנט אויסהערן א גאנצע צייט, און יא, hopefully we'll see you back soon. Thank you very much, די rule פון זיין informative איז, ס'איז נישטא קיין gray areas, מענטשן זאגן קענסט דאס, איך ווייס נישט, איך קען נישט, be positive, be firm, be strong, but also be very nice. איין זאך וואס איך האב געזען אז זייער סאך מענטשן וואס האבן successful ביזנעסעס, א זאך וואס איך האב געטרייט צו זען וואס וואס א successful מענטש האט, איינע פון די זאכן זענען אז יעדע מאל זיי הערן א נייע זאך וואס זיי האבן נישט געהערט פארדעם, די ערשטע זאך איז זיי גייען טון research. זיי הערן וועגן crypto, גראד ביסטו מסתם געגאנגען קוקן וואס crypto איז. הערסט NFTs, גראד ביסטו געגאנגען NFTs. דאס איז א זאך וואס זייער סאך. הא? יא. Get it done, get it done. א וועג וויאזוי מען ווערט מען ווערט knowledgeable איז ביי טון research right away on a thing. So וואס איך טו איז, איך האב מיין טעלעפאן, ליידער addicted, but איך האב מיין טעלעפאן, אזוי ווי אונז אלע, so איך האב מיין טעלעפאן, און ווען איך הער א זאך, אוודאי יא, און איך הער, ווען איך הער א זאך, איך שיק מיך א אימעיל. איך קען snooze ן די email, Gmail האט א זאך קענסט snooze ן, איך קען מיך snooze ן די אימעיל אמאל פאר א יאר א האלב. Wow. Until I get around to do it. דו האסט low battery מסתמא יעדן טאג. So but until I don't, to me there's only two ways out of there, און אפשר נישט ריכטיג עס צו זאגן, there's stuff that are alive און stuff that are dead. It goes with customers and goes with everything, אפילו מיט ארבעטערס, you're either dead to me or alive to me, I'm sorry. So די point איז, א זאך, crypto למשל, it's either dead to me or alive to me, but ווילאנג איך מאך נישט די research, איז נישט דא און נישט דארט.